ពួកយើងមានការជួយចាប់ជាខាងអង្គទៅដែរពេលដែលឃើញតែទភិបបែបមានស្រុកខ្មែរធ្វើបាប់ជាពលរដ្ឋរបស់ខ្លួនឯងຕົកបុកគាត់ដូចជាខ្ញុំសោកស្ដាយមែនទែនចាចំពោះយុវជនគំរូក៏ប៉ុន្តែគាត់ខំលះបងពេលវេលាចាលះបងពេលវេលាលះបងថវិកាខ្លួនឯងទៅការពារបរិស្ថានការពារព្រៃឈើការពារការបំរើសត្វជាច្រើន ស្រាប់តែអ្នកដែលប្រព្រឹត្តអំពើទុច្ចរិតទាំងអស់នោះចាអត់ងាមមានបានទាំងអស់នោះគេដេកលក់ស្រួលប៉ុន្តែពួកគាត់ដេកនៅក្នុងគុកចាហើយកាត់តោះប្រមូលឆ្នាំ8ឆ្នាំខ្ញុំសួរថាធន់តើចង់ប៉ះពិបាកអីគេប្រមាណខ្ញុំហាក់សាក់ធន់ណាខ្ញុំឆ្នាំមែនតើចាដូចខ្ញុំនិយាយចឹងប្រព័ន្ធតឡាការសុខខ្មែរខ្ញុំគ្មានភាពជឿជាក់សំបីតែមួយភាគរយខ្ញុំឃើញអ្នកស្នេហាជាតិខ្ញុំឃើញយុវជនដែលគាត់លះបង់បាយជាទទួលរងអា
ខ្ញុំសួរថាបើសិនជាទង្វើបែបនេះនៃការឡើងមានទៀតសួរថាប្រទេសជាតិនឹងខ្លាចទៅនិយាយស្អីយុវជននឹងអស់ចាគាត់នឹងមិនខ្លះហានឡើងមកឡើងមកធ្វើនឹងសង្គមចាមិនមានភាពខ្លះហានដើម្បីការពារប្រទេសជាតិខ្លួនឯងបើគាត់ធ្វើដើម្បីប្រទេសជាតិខ្លួនឯងស្រាប់តែច្បាប់មិនគ្រប់ប្រទេសខ្លួនឯងដាក់ទោសគាត់បែបហ្នឹងខ្ញុំគាត់និយាយមែនការឈឺចាប់ទីខ្លាំងគាត់ប៉ុន្តែខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាការឈឺចាប់ទាំងអស់ហ្ន
ลูกគាត់ហៅខ្ពើមរអើមចាជាពិសេសលោកកើតរត់ដែលជាប្រធានក្រសួងយុតិធម៌ថាខ្ញុំចំណាយពេលវេលាប្រមាណចំណាយខវិការប្រមាណ13ទៅរៀនច្បាប់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយបើលោករៀនច្បាប់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយលោកយកច្បាប់ទាំងអស់ហ្នឹងនេះចាំដោយសារតែអំណាចដោយសារតែយុសាស្ត្រដោយសារតែឋានៈរបស់លោកលោកបានកាត់ក្តីឲ្យយុវជនមួយក្រុមដែលគាត់ធ្វើរឿងដើម្បីប្រទេសជាតិខ្លៃទៅជាអ្នកទោសប្រវត្តិសាស្ត្រសួរថាលោកទុកមុខមាត់
ខ្ញុំអត់អត់ចិត្តឬលោកត្រង់សម្រាប់របស់ខ្ញុំតែរៀនបន្តទេដោយសារឲ្យខ្ញុំខ្លាចខ្ញុំរៀនបន្តហើយខ្ញុំចង់បានការងារល្អគឺខ្ញុំត្រូវធ្វើតាមគេឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់ធ្វើជាប្រធានក្រសួងកលាការដូចលោកកើតរដ្ឋអញ្ចឹងគឺខ្ញុំនៅតែក្រោមអំណាចរបស់គេឲ្យខ្ញុំទៅឆ្វេងឆ្វេងឲ្យខ្ញុំទៅតាមស្ដាំអញ្ចឹងហើយបាទខ្ញុំសុខចិត្តមិនរៀនអត់ខាតពេលវេលាខាតសៀវភៅរបស់ខ្ញុំ
con tala ca hai lục cắt cái đại bông con lục được con lục chọc chọc bạn đi tala lục đại lục đại rồi có lục cái thẻ lục cái trong đó không biết mà mình chỉ sạch chiêu được bao lục giặc khao nha có cái gì bút thay cho mùi lục này hai số thay cái tầm plan sai anh em plan cái chơi mùi tầm mũ mày bị đây là trong sầm mắt á mày có mình chạm bị đại khóc hay mày chạm dụng cái trong này cái sai chỉ riêng vì riêng bông sạch vì riêng ấy sọc lục bạch giang rồi làm bệnh bông hai số thay sầm cung sọc ngay đi nhẹ là đại bông hiên bông hai riêng rồi nâng nhẹ sao còn miền đồ bông là bông thiệt bật mọt hao ý để sao đại ca còn liên bánh đi nhóm khơi video đi ha nhóm chơi chập làm thuê đồ bắt đại ca chơi chập đi mình men ở nhóm bánh trộm ra một phía tây vì ở nhóm bánh chăng lục khôn sai nâng lục khôn mà nói căn tài khăng lên tàu nhà nhà xong bây giờ จ้านั่นไงบ่าวๆพวกខ្ញុំជាយុវជននេះតិចពួកខ្ញុំទឹកភ្នែកនេះពួកខ្ញុំខ្លាចណាពួកខ្ញុំសូមផ្ដាំទៅលោកហ៊ុនសែននិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតវិញថាពួកខ្ញុំជាយុវជនពួកខ្ញុំមកខ្លាចទេទីថាឃើញរូបភាពបែបហ្នឹងហើយពួកខ្ញុំខ្លាចពួកខ្ញុំមកខ្លាចទេវាជាទឹកចិត្តនឹងជាកម្លាំងជួយចាប់របស់ខ្ញុំព្រោះខ្ញុំមានអារម្មណ៍នឹងមានកម្លាំងចិត្តពួកវារើឡើងព្រោះអីខ្ញុំមើលឃើញថាប្រទេសកម្ពុជាយើងវាព
chia từ lá cà tê lên ở trong cuộc quan trọng này quan quan tình dây cà phê phải tham năng thông thiên phòng chết không ai đã miên sao nâng quan tình dây không mét và sao chỉ quan tình dây mà miên khó tang à nâng thay bị không cho quan tình dây rồi con sẽ cầm một phiên quan miên khó tang được không rồi có phiên quan tình dây nhất bắt bóng kho và giỏi mỗi lúc ban lúc lúc rơi từ lá cà tê lên từ chắc cuộc quan con hai cuộc quan đong hai một đong tiền một đong hai một đong tiền mình ban phơi ấy còn từ lá cà tích hai bắt bóng sẽ đẩy tiếp không ca đai ha dù mà chôn được áo nữa trời ban bóng bóng từ cao của tê cao đó thay bị ba xem kì ai phiên đồng bốn mai tới chiên thì vô rót một cây khuôn ấy đó nó đây tao quạt với nhỉ vì sao không không liên không quạt chiên vì dù một chôn này khi thì dây cao con sáu nâng rồi cục đồng vơi để còn thì dây nó bị men ten vì cho bắt luôn vì chuyện sai đó bắt bóng con phải cho lúc lắng ban lúc đó sạc sọt quạt nó sạc pro từ lá cà tê lê xua thao từ lá cà tê lê nâng cái ca rong ấy miên ở đâu mà tê khuôn ấy miên cơ thạch khuôn ấy nữa nông dân chỉ chiêm khoai được kia dân thử cất ở quay để so khoai cất ở quay để lo không đấy còn là cái chiêm mà hỏi chắc chắc ơi lên cho bà đẹp xem cho đúng một toàn đồng ban dây phong đồng toàn đồng ban sông lìa sông tô phong đang lìa lên trên ai nữa nó việc lôi tập một tí được còn dạng này đi hay chỉ dụ bị chôn là thích tháp bộ nhông nó phục nhông khai chứ phục nhông khai chứ vì cái chưa chạm bị đặt chôn là thật thằng giật thì thua thở đầm miên sầm gặp dụ chôn đã hiện thì dây hiện to dụ chả khi ông sầm khâm tha ở dụ bị chôn xây kiện mình than được không sông ai sau khi tới đã hiện thì dây chả trong cơ bị bắt cái cạnh mình bại tại bởi cái cơ mình cầm môi cái cạnh mạng chứ robot
hôn sai cứ khai chiếc xàm kỳ lắng này chẳng cũng hay dân khai cũng thắng tới chập tới chập chứ mà dân tay tổng đốc cũng bơ liên nè dân xùm rốc kia tổng đốc liên nè xua tại quạt biên cục nào thì có quạt bàn lôi bà đang chơi lôi pi kéo bà tế hoa hay bà cao tới xùm nhập bà cao tới cốc tế xùm nhập chập nè bà trang gọt tế thì mình ai cứ đúng với thế chẳng hay cứ chỉ cầm lá xàm kia dân trở tới xàm kia kia dân trở tới hiền thì gì nhóm lực chật hàng dù chôn bề đa thòm chiếc khi nhóm giờ sai quạt mến tên hao ấy xùm bay tập bông rốc nóng chùm nắp ông đang bị đa thòm chiếc nó quạt trơ mau đây tái trơ kia chắc tam lời thì nó đi xua thả giáng mạch sau khi bỏ vay kia nhà mau mình còn đó chặt làm lợi nhà đây mà đó xong đó chặt liềm liềm như hay à vì rất là cái chuyện chặt đôi và cho làm thơm mưa được nghe tụt được chuột hai cái là ca sọc mai còn chẳng nảy nát lương tới đây chỉ chọn ở đó sẽ cho bông ông ta bao hướng tới đây thì nã tạo cái hướng tới đây để nhà chỉ cho đừng sọc bông vậy vì hai cái là ca cứ miết bê về liền đó sai đơn mình này trong mua rương ai cho được thoát xanh xanh nghe rương tới đây chỉ chọn tốt rock nam tốt rock nam mà đó sai ban nè nhà đó sai con mình làm đó sai phong nên cái là ca sọc mai chẳng bao giờ chưa bỏ đặt ha bạc mai về nên cửa khâu tê bạc mai về và ca tai hôn sai đang hôn mà này nâng chả ยงยัยแม่นไปบุษฮะน้องอ้นจะนำเลยแต่เรื่องอ่านวัดจะมาแต่เลือดนักตัดไปช้างสิการมาจนตัดไปช้างคืออ่านวัดลืนน่ะตายจังตัวเจ้าคลอนกระดึงเงียนมันเงียนอย่างอ่านวัดมาสิให้บุษอ้นเคยจับออกงานมวยมวยสู้ถาวายขนองเนี่ยมีเทียนใบขนองอ่ะใบขนองได้กี่ไรอ่ะเทียนร่นไปโจลางอ่ะให้เมื่อสิการมาเพียบวิจโอได้จับไปจูนสิการมาจนสิการมาจนตัดไปช้างร่นไปโจลางเป็นสักเทียนเนี่ยให้สู้ตัดเทียนต้องกำหนดหน้าเทียนต้องสลับมันนึงแม่นเทียนเพื่อเรื่องไอ้บ้าเห็นตั้งไปประเทศจีนคลุ้งไอ้นั่นมันงานสำหรับมันดูปัญหาไหนผลิตเตอร์ให้โชว์เฉยยังแก่เทียดเนี่ยให้เอาใบซ้อเทียดอาจจะโดนร้านที่บ้านเทียดกลายยังคลาดเคลียร์นั่งลองไลน์เจ้ามาแถวประเด็นจังบรรดาเชื่อมาได้เคยจะการมาเพียบนี่เปิดเปิดมาเลยจนตัวจิตรักมือจำนวนเด็กอุกระแต่จนมือจำนวนคือเชื่อมาได้เคยจะการมาเพียบจับตอนท่อนแบบนี้จ้ะให้ได้ปลาตรงเบอร์แบบนี้คือเชื่อมาได้เคยตอนตรงเบอร์นั่งเลยได้เนี่ยได้ชี้ชาสังคมอย่างเนี่ยได้กระตุ้นปีสังคมปัญหาในโยมาว่าไงนั่งแบบจำตัวไอ้ขมายนั่งก้มคอไอ้ซ่อมกันเลยรูปก้มคอไอ้ซ่อมจังกุลไอ้นั่งนั่งนอนกระบาดตัวเบอร์ตานากระบาดไอ้กระบาดอันนั้นมันลูกไอ้ไอ้ดูได้สอบเยอะหรือยังไม่จ้ะมันไตรมันไตรดิค่ะจ้ะรอกตังปีขะเลิศรอกตังเข้ารอกตังปีกระบะกระบะมาเส้นเลิศรอกตังเข้าประมาณตอนเนี้ยไฮโซทามาค่ายมาค่ายจำนายขับไปการเอาติ๊กหน้าให้ไฮโซทาการทั่วการตังปีขะเข้ารอกตังเลิศมันทัศน์บางโตจะทางบางทงไหมตัวการระเบียบไหมยังจำตังปีระเบียบทั่วการไปเด็กช่างใหญ่ตื้นลูกคนมาแน่จ้ะฝันใหญ่ท่าเนี่ยใครประเทศนั่งใจนะใส่กับใจได้เนี่ยสกมายนั่งอยากดึงความประเทศนั่งเกี่ยวกับใจต่อเยอะนี่มันไตเมื่อระเบียบทั่วการลูกไอ้ตื้นเมื่อระเบียบทั่วการลูกไอ้ปีขะเลิศรอกตังเข้าตื้นเมื่อการทั่วการมันลูกไอ้ตื้นลูกไอ้หัวไอ้นั่งเบียร์ไปคลั่งนะจำบันทึกมาทางไลน์ใจไงนั่งไปผู้ทางย้อมอ่ะย้อมแบบช่องแค่ใหญ่เต้าเอาเบียร์เอาเบียร์ปุกกันในกระไรเลยบรรใต้เมื่อสั้นเชียวนี่ใจยังปีกับห้างกับเชียชนไปงั้นในปีใดลูกไอ้บักนอกอำนาจจ้ะย้อมปราบลูกไอ้เห็นต่อให้บักนอกอำนาจเต้าลูกไอ้ดังนั่งระดับพักนั่งจะไทยนั่งระดับพักนั่งจะไทยมาถังชอบก็กับเชียชนสังขามันไอ้ลูกบังบักกับห้างกับเชียชนไหนประชิดไอ้จนวนๆร้องครูยังไม่คลั่งกับห้างยังไม่คลั่งดังนั่งจะไทยเสียไปจะมาหัวไงลูกไอ้กาปีอำนาจนะเออลูกไอa đứng dậy đứng mình bên trong dạng mấy cái bàn tay dương cất mưa khôi này thôi chả toàn nơi rúi chả toàn nơi và chia tô rót nơi mưa khơi đừng khó khăn cái ai tô được biết bật non được cô mình ai chẳng biết sai lừa được ai bàn tay không sừng không tha bất tốc cam chi ai khai tới chỉ bật tay cô mình đi mua dạng mua món về mình ai cái đồ lạt nam liên phụ nó khai tới đôi phụ trong chỉ đào khi ai bất tổng vơ được ai chết tê không tha tổng vơ được ai ngỏ ngay thua ra một phép trai nó không cao mình lom một con này ăn trả chia thảo tay cam chi sọc sọc một phép na cô bàn tay được ai nơi tài liên cần tôi để khơi chân bàn tay ngay có cái đăng ai khi đăng đặt à tha cần tôi được ai nó bị khuyên được cô cần tôi dạng na.คำมาเอาสกเขียวอะคำผมโมสการมาชนผมโมเนี่ยคอนโทรลสายขาไอ้ชราหนุ่มแน่นเมื่อเรื่องไอ้เกณฑ์ดังคาปฏิกรรมประชีสอกสันตะพิมนะประชีชนชนไอ้สลังครูนไอ้ความเถ่าครูนไอ้ยันครูนไอ้อ่านลุยครั้งเนี่ยยังเกณฑ์ดังเรื่องครบย่างแตงก็ไอ้ดอดำนักกามวยได้ประชีชนครูนไอ้ถอมัดแมนถอมัดแมนแตงจักรไม่ดังโตจังท้องความท่าขณะตัดประชีชนหัวไงมวยจุ่มล้วนเกงกองสลังไอ้กองถอไอ้ก็สังสายก็ไม่ต้องนะยังไงก็สังสายก็ตกกระทาเนี่ยได้โจจุ่มมวยกอดนั่งก่อนอัดดังท่ากรมการเงียบกุมันใจในขนมขณะปักบกอนนั้นมันดังสาเกจังไว้ไปหากอดไปนะแค่นั้นพิการต้องเนี่ยเอาแต่เนี่ยโจรวมถุงมือกอดเนี่ยกองตรงมือกอดกุมันใจนั่นคือสลังโจจะลุกน้องลูกกระเทาะให้จ้าลูกกระเทาะให้ลูกหนึ่งเมียนไงนามวยเนี่ยหนับใจน้องหรือบอลลูกหนึ่งเพื่อลูกไอ้โจจะเป็นผีตรงไหนหัวไงเกจุยลูกบ้านเกตอมตามไอ้ลูกตามโจลูกในซานลูกมันมีอำนาจเต้ติดเกียร์ตะเคียบพี่อำนาจก็มันติดลูกไอ้จำแต่เตรียมแต่หมับพูดแต่โกนจ้ากรมกระทาโจรไอ้นั่งไอ้เมียนสินเชียดเมียนเวลาเต็มสินเชียร์นอกจากประเทศของปันมันกับเราอีกจ้าประเทศเซนเซมันท่าชาโรดอเมริกันท่าน่าที่เกิดดังปีตรงเวิร์กรองครูซาลูกไอ้เกิดดังไงนามวยตะโกนรองครูซาลูกไอ้นั่งหนังเกลุ่มมาไอ้หมอประเทศสันติภาพนั่งก็ยังนั่งไอ้สันติภาพการมีเชียร์ลูกไอ้นั่งไอ้เนอร์แต่มาครองครูซาลูกไอ้นั่งกระทะอ้อจ้าไหมอ้อมีอ้อจ้าที่แบบยมจีบจีบโปรวัติที่ยังเหมือนเบอร์ของเพลงที่
hết ngày nào mui lúc anh đang ở thua bạc chia bột hoa thao ấy căng tiền đừng xét lúc anh than thì mình chui chắp cái chỉ vật lúc này anh hay đứng cua xa lúc ấy mình nên làm cái cha ngày nào mui căng tiền đừng chụp cái lúc này anh để anh bay bạc trong cua xa kê bay bạc con trai kê chỉ chơi cha miên riêng chỉ chơi nè cha tái công căng tiền đừng miên đừng lúc anh để chắp này mình bay trăm chỉ chơi thì công tập luôn ấy ôi hồi ngày miên ở kê chui trong chơi chơi nắng ngày trong chơi thì lúc anh miên làm nai kê là tiền nắng lại làm nai tới lúc anh đang chơi vậy mình xuống miên sò sài con อยู่ประจนประสัยในช่วงขณะฝากประชาชนนะสับแผลงอมละหดวัดห้าหัวไงนั่งไปซาตาเวมินกุมฮัดคลั่งเป๊ะบรรใต้บรรสนาอากุมฮัดนั่งเกรงจำตาเป้บริเลตีเกรงจำตาเป้บริเลตีเอาตามมีนเอาแก่กงสุนทรมทากงใจได้ให้ลูกไอ้เมย์ได้ให้ลูกไอ้ลูกประเทียนลูกในยุ่งรอดมันไตรเอาปะในยุ่งรอดมันไตรไอ้นั่งเกรงความของลูกไอ้เอาเต้นะเขาฮะนะจังบางยงท่าจังลูกไอ้เนื้อปันโตดักงอมหลบวิบัตินั่งไงบ้านฉันเนื้อใต้ปันโตดักงอมวิบัตินั่งนะจ้ะกระทะอ่าดม
bó cháy bẩn vì ai cái chanh nó bó cháy bẩn á mình vô mình chắp đi ខ្ញុំអត់ជាពលរដ្ឋជួបទុកមកបាក់មិនថាខាងដីធ្លីមិនថាខាងរົບអូខេសំបែងមិនថាខាងពួកចំណាក់ស្រុកដែលធ្វើទុកបុកម្នាញ់តាមប្រទេសផ្សេងៗចាគឺគេដាក់បដាសាគ្រប់តែគ្នាចាអញ្ចឹងមិនយល់មិនឆាប់ទេចាតកោហ៊ុននឹងលីអីហ៎ហើយសុំបណ្ដាមិនបងប្អូនពួកខ្ញុំនៅនេះមិនចេះតែប្រឆាំងប្រឆាំងទេពួកខ្ញុំមើលកលៈទេសៈហ្នឹងបើសិនជាលោកឯងធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកឯងល្អលោកឯងដឹកនាំល្អបំរើប្រជាពលរដ្
ខ្ញុំស្ដាប់គេសកលខ្ញុំស្ដាប់អាចារ្យពេកខ្ញុំស្ដាប់អំផាក់ដៃចាក់ខ្ញុំស្ដាប់ដែរណាវាចេញពីបញ្ហាសង្គមនេះយ៉ាងពីបញ្ហាសង្គមជ្រៀងអំពីបញ្ហាសង្គមជីវជីវខ្ញុំតែស្ដាប់គូអាកំពូតារាថោកធៀបដែលខ្សែស្រាវាចានេះឯងមិនចង់ផ្សាយក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែឯងដែលសារតែលុយឯងផ្សាយដោយមិនពិចារណាអំពីផលប៉ះពាល់ធំអញ្ចឹងបាត់ថាតារារៀបសុខខ្មែរអាណាគេរៀបរៀបបីប្រចាំសុខខ្មែរគ្រប់ខ្ញ
bố trong nhóm cái thao vi ăn phải giao vì ăn phải giao trong cô và tê chết nhưng chẳng hãy cho hãy lập mấy con tôm nào đó của nhóm đại sư đáp đây hãy cho superstar đẹp cái đó hãy cho anh ra trong riêng lục đặt một không sọc mai của anh của nhóm đại sư trong riêng của ông nên đây nhưng mà đã đầm lại cái lừa đã sọc mai trong riêng mà mắt trên cờ để sao đã ra một chủng đuôi bị thao tiếp về mấy con ốc thì nhẹ khắc cái lõ cái nó tờ lõ nhẹ khắc cái bạc can sẽ chán ốc sai cái là bay online ốc sai cái sao thì anh cũng kết cú thông cái ốc vô lôi bạc con đang là bay ngoặc luôn thôi chỉ là ra thôi chỉ là miên thì bạn ta đã ra một chủng đuôi lôi với chai ở hai tay bia trở đất chai nơi đặt sai nơi đặt sai nơi tại Costa nơi tại support cho Costa nơi tại hai sao tờ lừa nhẹ khắc cái sai trong na cái đó bây giờ mình cho khắc với khuyên hướng ai cả lan không dễ phía xa đâu để xa ấy ngay ấy phải lật xa mau để ai thơ tiếp xa đã đồng bộ ăn và con này hai chúa sẽ tại bàn hà thật mà lừa cha tham cùng đồng tây nhân sẽ tổ vật thom chạy bị sạp đi hai xua thang chết cái chia chôn na mình thấp một cái chia chôn na mình thua tam đã ta hai bàn này anh đặng quan mà lắm đi hai xua tắt trong ao đồng lấy đã ra còn ông nhưng mà ai đồng lấy thế bạn đã ra mà đi tam sao không nhưng mà ai đồng lấy thế chắc lượng đã ra mỗi nhóm đại xe thế trong chương chắc chương thay cái đó này anh miền cạp sai bay online chạm sai xa sai à gì cái bay lượt chương nhưng mà đại ao đồng lấy thì cô đã ra còn nữa thế chụp trong dụng của quay cái đó rồi nhưng mà toàn chắc thế trong không ai gặp anh đi vì chia chiêm môi chả vì chia quay môi đây ở bị toàn sửa máy á bạn ta nhung khai cái chia mà nước cất khơi xanh đại mà đỏ cái sai can sắp chuẩn bị riêng là bao phụ viên cứ chỉ cao đồng lấy từ can phụ viên hai do phụ viên đi bao apply từ đây chia kiểu này bao apply từ công kiểu này nè hai bao đăng ấy ốc nha bưng tẩm mộc chả xua tha phải chia phô ro đại đâu không để sao bưng tẩm mộc đại sao ốc nha mùi nha đại sao đại chủng riêng mùi nha thấy bưng tẩm mộc nó ốc nha thiệp sờ bát mình miên đây được không nó này chả phải chia phô ro không anh cấp lên chẳng ai chưa mà đại ao được lại thiệp sờ bát thế mà đòi đặt cam đấy chả ta phải đam tiếc không đặt bàn tay mà thấm thiệp sờ bát lan thôi chỉ ốc nha hai bẹ con đây bưng tẩm mộc không sao thiệp sờ bát bị ác chừng nhưng vậy men chúng ta phải bắt bị ăn chăng ăn trong con bây giờ căng đây là tua của Adara đây là tua liên lụy khmer Adara đây đồng lộc dọn đây porot hai ác cạn ra đây tay chê và chào chê porot hai nữa lớp trưởng thì là hai ba cứ trong kịp chào là hoa đọc trong phần lốc là tất cả đồng chào thì ai đặt con chỉ muốn là phải hai số cùng tất cả nữa anh cho mình đái xe Adara sọc mai luôn nè à tại tịch mai muốn trong lực lẻ nhé quạt kim riu quạt kim steel dùng trong trong non thay tiền cái tầm thôi chỉ là ra không cái cú cái nè sọc sai tăng tiền rồi up sai cái là bài còn là up sai cái sả khi ai đầm lầy Adara đang nói chuyện ai đầm lầy trương chắc đó trương không may đó là tranh mau phơi trong đái xe ai đây กูจะนั่งแต่เจ็ดกว่าอัดในคัดคือกูอัดไซส์สระเบียนออกไปบ่มพลานเจ็ดคนไอ้เลยดารามือจุ่มเงินคือกวาดบ่มพลานเจ็ดไอ้สายกวาดกัดปีพอดไปจับตัวล้วนกวาดกัดปีพอดไปใหญ่บุ้มสำหรับเจี๊ยบจนถึงอัดเต้คือกวาดสลันตรอสมบัติสลันลอยเชียงเจี๊ยบจนคนไอ้จ้าโดยคิดสกุลมันเชียงบอดคาปีพอดบุ้มเนาะเพื่อเป็นเจ๊ก่อนมันเชียงกรอนแต่เชียงนั่งกวาดคลายได้ก็ตัวคนไซส์คลายได้มันคลายทำตาเนี่ยคลายตั้งสมเอาจุ่มเลี้ยงเด็กอัดเวียน
ខ្ញុំរងចាំដល់ឱកាសមួយដែលបងប្អូនលើកឈរពួកខ្ញុំនិយាយមែនបើសិនសុខខ្មែរ
chặt đầu thưa anh muối hay nhưng mà trong nơi sọc tê nhưng về mà trong nơi sọc tê nó bị tê luôn này nó phụ dưỡng sản tê luôn này nè tại phụ dưỡng này từ bàn tê sao bị tê dưỡng cứ bọn ôn mới tao lâu ní cứ sửa nó thật tay nó chặt chỉ cho luôn này để sản tê chết luôn này nhưng mà các mẹ bông ôn ấy nhóm châu sọc mai bán đi để sai không đi con đi đâu tao bị bán nữa cứ mình đang cần bông đi khác nhóm miền to luôn mặt to nữa cái chong chưa cái nhau mà lại châu sọc mai tê còn nên nhóm đi con đã tao bị bán bán cái chong chưa cái nhau mà lại châu sọc mai tê hai bông ôn này ai ai dễ bị kéo mà ai cũng châu mà mẹ cho mà trong châu tê còn đặt trong đi con bật bắn năng này chào nhóm tôi không mặt toàn nhé nhóm mà hỏi ngay nhóm tôi không mặt toàn á còn anh nhóm đi con nó tạm biệt anh nhé anh nhóm mình toàn bán lăng từ lá cà phong đấy nhóm mình toàn bán tôi tại bọc xương từ lá cà phong cắt tóc chung rồi hai sợi bạc đây nhóm tôi ta cắt tóc là biếng na bọc xương là khang cài khung nhóm nhóm này phải khéo nhóm mình toàn bán từ to bạc đây phong hai chân xương na cô ca bảo kê cái trong trường nhóm trai nhóm đang từ châu luôn cô sna cái nào bạn này bay sai cái đó rồi là khi nào cho cái trong trường nhóm mà hao đôi kia chẳng na chẳng á nó về đại châu ta cứ kê đồ lại anh muốn cứ cái chặt tài mà đó nhá ở mà cô sna rồi là khi nào ấy đây chả chân chân buộc nhóm cứ cái trong trường trong bài năng ở áo nhóm đang chiên trường châu sọc không ai đầm bay cô sna sai cái đó rồi là khi nào tê nhá khi mà ai tới sọc không ai ban tê là tên đi bàn tay nhóm nơi tập thang ai khỏi nhóm nơi tập tầng chẳng sọc không ai mấy nó mặt tới thế bàn tay bên bên mà đó cứ khi mà đứng tư hay nhưng mà trong nơi tập tê kê thế nhảy đang thang nơi tập tê kê nó bị chụp ảnh hại khá hợp chắc chắc tay của sao rồi nát miên tia con bán rồi ai sao tay hoàng ai nhông nhông ăn đi chụp được mẹ nông nơi sọc mai nhông miên một bò mẹ ăn miên tia sáu bảy chục mẹ trong đấy tao bị nơi sọc mai của mình mình khoác hạt ấy mà này nhông nhông miên chụp đông miên này sọc khủng bắn đá hạt ấy mà chặt rồi đào bát kê này hai bát chân đi mà bát kê hai mà không phải là mật ngọt chả mật ngọt đuôi mà đứng mà chụp được nữa chả mật ngọt hay cuối sườn lăng bàn đặt sườn lăng ấy bát kê giấy móc đăng này và tay khuôn ấy chụp hình ấy đăng này còn bàn tay khuôn ấy phải đào cho này mật ngọt mấy đặt trong dòng công đang bị cai tay tao giảm mấy cọt kho này bàn tay đang thả bát kê khuôn ấy cùng tay lịch lùng hai khuôn ấy này cho thắm mừng coi thắm mừng sầm lăng mơ tai bàn nọ sự cam mà phiêu ấy còn mình phơi nhây sau đây ấy còn mình nhây sau đây nữa bàn tay bê cái su phiền thân phiền sọc khmai đào sọc khmai của bạn muốn chơi muốn đầm bàn tay à tùng vơ đi à tùng vơ hoàng ấy đang bị ót lên trung chơi ấy đó bàn tay khuôn ấy còn sao trung chơi ấy mà bật chất là hương sờ bài nhé kê thơ sự cam mà phiêu ấy thơ tức à cụ về bị chán bị thơ ấy thơ bàn tay mà sân liền dây bị hương yêu bay đừng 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 đào sọc khmai tùng ấy của bạn muốn đừng thả chất bắc ra ca mình ca đừng thả cái chi cho mà chi bồ đó đừng đừng bàn tay ai số thay mà cho luôn chủ nhà đừng đừng ót mèo tê chắc bàn khác khuôn các bạn đừng mèo này à ca yêu thơ đừng bị khóc nha bà sân liền mặt to à khmai dùng bài mình nhau khéo á bạn chăm chăm rô sưu rồi bạn tay kê tê mà bạn tay kê khơi đập bạn tay kê nó bị rô sưu rồi bạn cầm bạn tay khuôn ấy về tận nghĩa bạn tay khuôn ấy nó chỗ đủ mấy chọn sao ấy à kia nó không bạn tay nó không sưu của con đang hái à nè nó không bạn tay sốc chất ở cái chặt chặt từ mấy khổ sai anh sợ anh các bạn mà chân tiên nó bắn to thằng anh dùng chân tiên dùng xuống hai tay này anh không hổ lôi hoàng anh hổ lôi mà nằm bay anh mà sốc tết kia tao bị bay tận nghĩa nè lôi nè nè anh hổ không hổ tầm dụng anh trai bán trai gì ót nè anh trai bị rô sưu ót bật lệch đây bật lệch đây ngọc ót nằm xuống thì chụp láng vậy nhưng sao tao bắn đang khán nhạc miên lôi môi chủng nôn cả nhạc luôn nó trong sọc khai môi chủng nôn nè cũng chụp láng bật bật đây ngọc ót năng ngày có xin bay nhóm các con trong vậy thanh trẻ bom ôn khác có con chụp rương ở dưới thò có thang trong vậy anh bị trang từ để ai bị bạ mày bị bạ từ trong mặt thò phổ ấy trong mặt toàn chụp rương ở dưới thò trong bàn sọc hỏi sự khi ông xong bàn từ được anh hay nhận lấy cất rương bàn này xong bàn từ thanh trẻ bên này mình toàn chụp rương ở dưới thò đọc luôn nè tay mình vô nâng chắp luôn anh cua xa này anh đừng chụp rương ở chụp rương ở dưới thò đối cuộc nhầm chậm chả không có thắng trong bàn sọc hỏi trong mặt thò bực tức trong bàn sọc hỏi trong mặt ba trăm giấy ấy thế để nay chụp bàn hai ấy để nó để đọc từ chắc trong trang tới mơ từ chả cất thò hỏi mình vô mình chắp rương ở dưới thò đừng chụp tới luôn nè mà sân chỉ nè mình chui ngập thò sau đây kia bên này cứ nặng đo cho tao kẹt thì ai nhỉ mình chụp mình chắp thế lịch nhom xong mà nằm ngay đi chụp được nhom năm môn chụp được nhom tay mình bảo cắt thật năm cái rồi rồi có khai cái rồi rồi có sai chụp được mẹ ấy chụp được ở chân thua này ấy nặng đằng mình chụp mình chắp thế tay bớt sân thì ai mình trong ai chụp được ở chân thua mình ai miên ca bắt bong sầm chắc mình ai miên ca bắt bong trong sầm bắt để ấy khơi cái chụp được phải nhá chui kia chui thì dây chui thắt ha chui châu rùm chả mình bắt chăng cái châu rùm đâu có lại chui được chui lại chui xe tới chả kê thiên thì dây kê thiên tha dương chui lại chui xe tới anh ấy dương thì chui mang chừng này tới còn cần thang ở biển dây thì thấp biển đâu rùa tới anh phải đâu rùa cũng cần chăng chả mình khác ai cũng có khác ai cũng có khai cơ của trang cái rồi rương ở dưới thôn đừng kẹt đâu luôn nè mà mình bắt bóng tới lý bắt bóng mà chứ nói chụp rương ở dưới thôn á bắt bóng con trai bắt bóng đời con trai con ấy rơi từ chỗ năm nhiên rơi luộc năm nhiên mình ban luộc không chỉ mà tao tam lấy cái lý chắc đặt rương nhiên không của bài nó ai tham ban này đi hai vị chơi rương ở dưới thôn không sủng cung chẳng còn được cái miếng bánh hai dương giấy tư dương tha tư dương chui lại dương chui xe tư còn ai về rương từ đại chụp mà đọc luôn chứ đi hai bản dương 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 quốc dương dụng chôn chết tại dây mà đọc hai mà đọc tiên mình hai dụng chôn không phải than cái nhá quạt tờ hiên giấy xong quạt không ai nó nhiều bị ngon thắng lắm đấy hay tờ lá cá nó có tờ lá cá còn dương khô em mà cất đấy bằng bông mà đâu kiểu quạt cất khô quên quạt khô ấy đi ban từ chia phô rồi dụng chôn quạt hiên giấy ca quạt quạt ca phía phải than sắp chặt cuộn đã quân thì kia bị quạt nhung rầm mắt rầm hà sát xua ta chấm lại cái lái nát rầm mắt rầm hà sát chả chấm lại cái lái nha chấm lại cái ca phía đây chơi nó men chấm lại đấy có ca phía đây phương thiên thầm chuyện nó men đây bằng mắt rầm hà sát cái lái nha แล้วสมมติจะมาการไล่ก้าวก้าวไปได้อะไรอะไรประมาทแรมฮักสัตว์นั่นก็คือน่าแต่ออกงานได้ประพฤติเรื่องตัวฉันตัวฉันนู้นนั่นก็คืออะประมาทแรมฮักสัตว์ปีโผล่ทางการไล่ประหอดได้ตัวสกอร์ในไอ้ที่ออกงานนั่นตัวสกอร์ได้แรมฮักสัตว์จังในไอ้ประพฤติเรื่องไอ้ชุดข้อจะเชิญจมพูดไปเจียโปรดคนไอ้พวกต่างนั่นแหละได้ที่ได้ชอบตัวประมาทแรมฮักสัตว์อันนั้นมันไม่ตรงมันไม่พวกปากาเปียปัดทานพวกใดที่จะเอาดูสกุลเชิดไปจะประมาทแรมฮักสัตว์ช่องวิออดยุลนั่นจะทำไม่วิสัยให้ไปทำนั่นแต่ประกอบนั่นแต่บรรทออบางนิยมบรรทัดซากรอมนั่นแต่ละกาอ้อมโลกของไงนั่นยังจังเด็กข้าชิดเขาไอ้เบลดันแต่จิตไอ้
tới chỉ sai cái mà cắt cái đây là việc này ban ngày anh cho tới than cao tận dụng mà đi thì cắt cái đây anh việt nam thì mà kia cắt cái đây anh ở chỗ thôi anh chưa chắc anh to ba mới dùng mà đi đó có thì to ba mình chăng hai chục cô bị chia cho khuôn anh hay cô giang giang nâng trong mưa tới đi tha à xuống cô mùi này vì không chủ nữ anh chưa tha luôn khuôn sai nâng khuôn bản này đi phát đồ đây là biết đặt ngon cho mình chưa tê trong bọc cô na tha khuôn sai nâng khuôn bản này nâng phát đồ là biết đặt ngon nâng bật tôn anh tha bớt đôi đôi ở đây để kêu phiêu liêu trong cái thang miền khai lao ở miền khai tê anh không từng khăng khăng cô ông đi vì squat bắn squat ba bìm squat tê nãy cho anh một thay sao ta chọn mình đang tha giấy vía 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 họ cả lấy nhưng ắt khơi tai mà đòn vua biết hai biết ôm mũi này cứ ngay đang cứ đang đòn đùa mình tên tăng tính rất mạnh ngay cứ đừng khóc ở đây khơi tận thiệp bài này không biết cái chưa chặt vậy ấy mua những vậy ở tranh ngón về lại khơi tận thiệp này kê chặt cục quan bây giờ cục quan giờ cần chân chồng cứ để lấy cứ máu chân mình tên là mấy luôn chặt cục quan mua những cái khơi cục kia mấy hàng cứ chưa chặt một con cứ những cái chưa chặt lại khơi cục kia lại kê vẫn vẫn chặt mua những cái gì giống như vậy cần chân thùng đạp luôn rồi có mua những thua anh mua lại mình anh lên lên anh nhẹ tôi chỉ chờ nhẹ tôi thì vô mai cái đầu mà tha mình tha nhẹ tôi thì vô mai nhẹ tôi thì nhà ska để bộ để sống này cứ nơi đây là cho cốc năng cứ tha cái liên khu các ba sân tay sạch mà đổi thì đổi mà nhẹ là tranh mau anh giấy đọ đọ một thầy đọ một thầy thì nhẹ là tranh mau bạ sập đấy sai nhẹ là cốc sập không ai bộ bộ cốc sập không ai ra hai khu thân mình đấy nhẹ để cho con còn cái xong bay cái công đây nhà có con bộ sai làm pin bánh hai cốc được xong sập không ai đấy cả thôi từ đâu cái cam được không có phải dặn này thấy không xua thế nhẹ vô bài chia mình đem để cho nhôm trong cá chọc tóc hao chọc trôi cho mùi nước cái nào tạm chi chút nhẹ lắc em mà trong chọc trôi đây đây sao ai bị ca bưng khom cả bưng khom bưng khom cục quả bưng khom quả to nơi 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 không có năng bị ăn ban nhưng ban thì cá chọc trôi bị biến chia hai số thang này nó chọc trôi để smart chất mình smart chất đây hai số thang này anh vô mà nước đây học smart chất từ lúc đây chỉ buồn anh nhảy nước sọc ông lúc lâu cái ban tập nên vận tay à lúc lâu cái mà chỉ buồn lúc lâu bán đi hai mà nước mà mình nghĩ một lịch ca chưa chắc thì cái rong thu hải chọn khoa trang nhá ok từ này anh ok sau sọc một plan nhá ok một lịch ca chưa chắc cái anh thấy bán thế anh cho bán thao ngay khi mà đơn này nó không còn thằng gì kia mình tệ đâu mấy cái sao mà quạt cho con thằng gì kia hai con bà quạt thằng tới luôn luôn đây dạng bên thằng gì hai số thang này mình được lâu sọc hai môi chủng luôn lấy con mang đơn hướng nâng ớt nhà mình không thiên môi chủng luôn đâu ạ lấy con sọc chất ao thịt nhà ai dai lan á ao thịt phụ ở chợ chay ao thịt phụ ở lược chân quạt thiên chủng này nhé thiên chủng này bọn mưa khơi hai số thang sọc khăm ai nhưng mà bông ôn miên pin liên là lá tới chạy ông nói của bông ôn chạy ạ khủng đây mình men sọc khăm ai nhạc khó tao buông thèm nhạc bôi ạ quạt ạ lọc trương bôi đu bình dạy ngay bôi đu thế mình men chăm thế ạ tay sạc nó viêm tấn hai bị ban lục kiệm mà bị na con biến mà bị na vì sao sọc khăm ai nhạc khó miên đu buông thèm đấy sọc khăm ai nó Facebook các bạn mau sẽ tới xong chùm đuôi con quay thì chờ bạn làm tận lọc cuộc hạt sọc khăm ai là hem là ham xong tại đo cùng rất à na miên miên choi mày ơi à na khó khó hai lên lư đàn đó ở tại bài si nó không miên phong công tha lối ở bài bài pe ở chai tại cái này đây không miên phong đây cam thành giáp đây đây cam phong spin hay sọc khăm ai miên mà chúng hiên thăng na đây miên mưa khơi thăng sọc khăm ai nhà khó tập buồn khéo nè trong bị ở chỗ đấy hay sọc bay nhạc khăn na mây na sọc bay ta trong đấy ha lan với chi mình à tình dùng tốt mưa của miên này hay sọc tháp phụ miên tập ăn nữa nha miên cùng nhất miên cùng nhất các non ca vị để giúp đánh mắt đang bay ở chiều cột chiều này miên càng nhiều thứ đã cất khơi áo kiếm sai ốc nha nhà ốc nha mua chúng luôn nè vì để giúp cân môi chuẩn luôn nên nó khơi lương thằng ông này nó lấy ai hỏi ai lấy ốc nhá sốt mai ốc nhá sốt mai là chưa có rót mai chứ ai được ốc nhá phai cái gì đấy phai máu mũi sốt ốc nhá bao nè bỏ ốc nhá bao tất cả chưa có ốc nhá mấy tại ban lôi tập chưa có rót không rót nữa ban lôi tập chưa có rót nữa thôi luôn ốc nhá tại tập bao chưa có rót này thì cùng tập rót sọt tiền này do lôi tao nè chả do lôi con sai mấy ốc nhá từ rót ốc đây bị chưa có rót từ rót ốc đây chưa có rót hao do lôi máu tăng luôn chỉ ốc nhá do lôi tại con sai à chắc จ้าออกงานแต่ช่วยเราเชียร์บอลเลือดออกงานคลายใหญ่การปีมดการปีสมัยมดออกงานเกี่ยวกับตัวซาเกสลันเกี่ยวกับอันเกี่ยวกับแล้วเลือดออกงานมวยมวยเลือดออกงานคลายไปเลยเบาไปเชิญออกงานเมียนออกงานบังเกอของเมียนออกงานเบาเกี่ยวกับตีกันไล่กับเมียนเนาะให้ออกงานมวยจุ่มเลี้ยงจุ่มมาจุ่มล้วนเทียนเนาะจุ่มโดกระเงียนจ้านั่งเมียนในซาเมียนในซาลอยจุ่มโดกระเงียนลอยจุ่มโดกับรับออกไปเชิญจ้าเอาออกงานแต่เมื่อเราเกี่ยวเชิญเอาแต่เนี่ยดับไปเชิญกับไปเชิญกับไอ้นั่งเรียมันได้นะไม่นะเมียนรอลอยช่วยแต่คนใส่ให้เป็นน่ะรับออกกับไปเชิญกับไอ้เมาดำไปลุดำไปให้มวยจำนายแต่เอาแต่คนใส่เอาแต่ข้างคนมันนายมาจำนายเกี่ยวสำหรับกดกองโกนจื้อปะกัวเบียหรือก็ไปลีตามคันตามกองตามไอ้เซนเซนเบียรับออกเบียออกเมาเราแต่ช่วยปัดเล่นอย่างเพียงจ้าออกงานจ้ารถแกกาเปียปัดการอันนี้กาเปียปิดติดอันนี้อังคลังปิดจ้าโดยบ่มวยชูใส่กันใส่สู้ได้หรอเฮงกําซัวเฮงกําซัวเนี่ยคาราเปียอะไรเธอเนี่ยกาเปียไม่ก็มันชิบบาเนี่ยอัมพลานไม่ชิบบากาเปียไอ้ชิเนี่ยไอ้อันเนี่ยกาเปียนึงนี่ติ๊ดนะมีประชมติ๊ดนะประชมนึงเกตามเพื่อบาวิปากพอพอประหยัดบอกเกให้บ่โอนมือตั้งมันแม่นตกควายไปเชิญโตจิลังไปอักวัดชวนวินใหญ่เด้เป็นไปเชิญนาโตจิลังให้บอกวิบอกพลานยันจิลังนั้นจําชื่อวิกับบอกพลานกันมาแล้วให้ซูท่านออกแต่มือเวียดนามวิลายลุไรออนไลน์เชิญโตจิลังนั้นสงสัยนมจับนมจับไม้เหรอโตจิลังได้ซะหรือว่าตรากรรมออกเป็นโตจิลังจ้าประเทศยงโตไปเชิญไปเชิญยงโตจิลังยายจะทําเมียนบ่นะใจร้อนนักรบเปลี่ยนภาษาเคยให้บ้องปองเคยง่ายมีเรื่องการงานเคยบันไดเคยจับกูอ่ะลูกนั่งบ่อสายบ่อบ่อเคยมีเตอร์แต่เจียนนะเป็นแม่ท่าโอ้ปุ๋ยริคนใส่ใจเมาจัดกระตุ้นริคนอ่ะไม่ก็เวริคนอ่ะไม่ก็ริคนปุ๋ยมีเตอร์แต่เจียวมีเตอร์แคร์เป้ให้ไปยัง
thua với đôi đôi lần on mà chạm chạm na đôi đôi sẽ chạm phía bài vừa thua vì anh ấy chạm mặt na ở bên chế cô rock đi cồn đi hay mà thua tranh ma chắc đôi đôi đặt đây chơi tôi trả lời đây chẳng hay số tham ăn bên chế cô rock đi cái kia đi cồn mắt bao vi tranh ma bọc lơ bọc lớn này hay đây sẽ cái đôi cang nghe cái sản phẩm bốn phía rồi này vi tranh đẳng dây á dây ao tập chế cô rock nó cang cả hai bóng hàng sao vậy dây tham tay cang một chia sản phẩm cang cang nghe cứ cang sản phẩm bốn phía rồi cha cang sản phẩm bốn phía rồi chấm nã sóc nhiều chưa cha ไอ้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 ไอ
đồ tiệp xa ấy của con ăn đồ bán hao vậy đó miếng tiệp xa con phóng nó ngay sự bố càng như cái cao sự bốn phía rồi nhá mà con đừng dễ bắt bắt này chứ bảy trăm giấy đi không cần tập luôn anh đừng dễ tư rồi con nhá công an được luôn anh tình giấy nó tư được luôn anh giấy nó bắt này không công giấy anh giấy viên khô chứ cần không công an được luôn anh vừa ấy cho cái thai và chia bộ đoàn này tạm cho nó bắt hai phi liên không phi liên này men hai phi liên này men chia phố rốt nữa con tam bởi bài cao đấy là bị lớn lên rồi co rồi co mình trai tập ăn nó qua chạy hàng xóa chạy bộ lấy không việc việc ăn vô không khỏi ngay luôn mình vậy mình tham cái gì bị cha đàn á thì nó không cao được ngon bởi vì chia thân hai bông ổn mình dương giấy trong dương đi con kê trong dương ấy trong dương trong tập ngon bởi vì không ai biết mình bài năm thế bàn tay ao điện bị tập ngon ao điện làm lá thì bị trăm trơn nào bông ổn viên mình được bài cao con chia phố rốt là tam cho nó bắt phải khai phi liền trang tại trang à mình đang làm đồng nai cục này sao mà lúc được sợ rồi thì thường là cha khi ông anh quất chết tập bông là bài cao trên nhau bị quất chết miền tây tây miền núi nở គេខ្លួនអត់ហើយមិនដឹងគាត់បានរបាយការណ៍មកពីណាគាត់អង្គុយទៅនៅបសិនត្រជាក់សោះហ្នឹងគាត់អង្គុយទៅនៅបសិនត្រជាក់កន្លែងអូតែកន្លែងអូហ្វីបោះគាត់សោះហ្នឹងគាត់បានរបាយការណ៍ពីណាជាពលរដ្ឋតាមតំបន់ក្នុងមកខែអីរកចំណូលបានពីលានចាស់ខ្ញុំវាអត់ដឹងថាគាត់បានរបាយការណ៍មកពីណាចា dân đi con hai dân đừng đi cùng chứ bà chăng hai dân bà chăng ăn miếng khơi bìa bơ lò hoa dân mượn khơi bơ lò này mà sao dân mượn khơi bơ lò nó vậy vậy thằng anh lò chạy mua cho pì anh bắt hàng chạy mua cho pì vì mấy thằng quay đi con hoa thế à anh cũng đặt lò không á anh nó trong ta sao trong vậy vậy anh cái thằng ô toàn chân này anh cho ai này nào mà đặt nón hay trong suốt thằng mà tay khai đang bị đặt câu hôn thế đang bị smart thiệt được ngọc theo cái nó sẽ bộ là ngốc men đang làm miếng mua chung luôn không đang bà chung con chơi anh thì đi mặt trai bà tì đang mà thằng miếng nhẹ kho bà đã kia kho na đã mời cô việc riêng cho bạn nhà ăn đủ bật đặt nhẹ kho bà anh riêng cho bạn đủ bật đặt đấy nhẹ kho chả hay số thằng nhẹ kho đang riêng hai ban thứ ấy riêng hai ban là thơ ca cao của mình là ngôn bậc chi anh nhẹ chơi nó gọi anh thơ ca là phụ ảnh là ngôn việt bậc chi vì phụ thằng kia vì ông nên ẩm na chơi mềm riêng chơi mềm vì mình chúng ta vì mình chúng riêng mềm ta vì ta thơ ảnh tại sao phụ ảnh là ngôn việt cảm na trong việc bậc chi ao thơ lách lách việt bậc chi ai khác cả chuyên chắc á hay số là số khai na khai anh nhẹ chơi nào đâu thơ cao khéo bậc chi ảnh thơ cao kia bữa cao có tay xuôi thang có tay chụp con này nhẹ nhàng có tay chụp con có tay ăn này có tay xem chỉ chỉ chó nhẹ đặt chân nhẹ đặt to chụp liên để mình chụp liên bắt lâu phát thở ban có tay xem thì vô tay bầm rái can không có tay kia thì có tay kia đi chụp ra nó có tay kia đi chụp ra nó để sao cái ban cũng lăng nhẹ chân tao ăn nữa đây đây có tay xuôi anh ở thở ca có tay xuôi anh ở chụp lái đi vô tay bầm rái nó không có tay kia là hôn từ tay kia khai từ chia có tay mang sang cái kia xuôi ăn mà đấy cái lật ở vốn ta xuôi thang phải chia po rót phải chia cho nó ba ăn đấy sót mềm nhẹ để biết khô ba lật ở vốn mình mềm phải chia po rót nó ba ăn đấy sót thì chụp con có đôi kia đây số thang nhẹ ca nó không bật tay đi ca là bao con nhẹ nhẹ đại biên chúng này chúng liên và lật đi và lật luôn nhẹ bộ thằng ông nó sẽ đặt chân chia cho con sọt này men thế vì miên chân bọt thì không năng tại sao thì chân bọt thì thằng ông nó quan miên chúng này miên chúng liên tập quát của bàn tay và tay chia được bọt quát mà ban ao đầm lại quát mà ao mình mưa khơi ở phía mặt phía được bọt quát mà nó cả quát mình chân người chúng này chúng liên được bọt luôn này chân mặt khéo chân phơi ở bàn tay thì không thông nó kỳ vô nhẹ chơi nhẹ miên chúng này nó tập bầm ra cả bàn tay kia ở hai kia bầm mốt ông nhẹ chơi ở hai hai số bàn tay dương nhẹ chơi miên nó nơi cả miên chân của bàn tay ngoài sao thì cũng là vuông bị căng chắc là bạn phụ quát ông mẹ áo cắt sóc nó cắt bóng hang chụp lấy khuôn anh trên mặt khéo bóng hang chụp liên khuôn anh trên mặt khéo ông mẹ áo cắt bóng hang thế mà phụ bia à là bốn thứ trang nhưng bị của bạn nè bị của bạn còn tôi cao tới tám sai tôi cao lang tám sai à lang tám sai nó bị tám sai trách nó mặt cha thế bông ông mưa tơi sớm mai đi ông nhà tù liên mà cho tì đập pi cục sai thì ông nhà bán này biến lôi tôi cao nó không một phương với kia nè trong cho cái trong châu cái phải lấy trong châu tại hiên trong châu là trong sa ban ngồi nha một cái lôi cái châu ba này lương của đất sắc sai này mình bành hà thế ai xua tha trong ban ở trong ban nhà ban đây lôi bọc lôi tranh sinh nhà bạn đang đất có tranh này nè sao mai đi sinh nhà bắt việc bị bắt mày bắt xôn chân bóng bị khơi à sinh nhà khơi sao bị khơi à sinh nhà bắt xôn chân đấy hay trong xua thang che nhẹ khăn đấy cũng còn dương về dương đi cô nó xua dương cũng đất xa nó cũng đất dày kê này kê cũng đất xa nó kê này cho bạn nhá kê này đủ bẩn đất kê này đi sắt bàn chỗ ăn viên được cai bật đấy xua tháp bộ viên tập ăn đấy nè viên phải tranh dây được không sống công ban khăn đâu vì chui dây không sống công ban khăn đâu nè ap sọc sọc tiền chân tranh tập bộ nè mà đi ban khu thế kê mưa khơi chưa kê mưa khơi chưa kê mưa khơi bị bàn hà nó cũng tranh mai chạy mau chứ chả đừng sửng cô mai đó ta và tay chết chạy đang sắp sát chạy của chạy đằng nào đấy nhưng mà mưa nghe cũng phải hiện chạy đằng này phần tay ap ap đô chỉ vớt ap thử đại có cuộn ở trên nhưng mà khơi các bạn cũng đằng nào thế
vì khơi đàn này không ra không ra máu nó khi anh đi sẽ bay chủ quan này chủ muốn vì mình khơi đàn đó miên tinh na đây đi sẽ bay chủ quan này ngàn lúc bật đất chỉ tra này mưa khơi vì bay hai sông cung chia tháo chứ bị dây chết bằng hai gì chả mình quan thôi là từng vừa sông cung của ngày nữa cứ miên tinh na trong khơi tinh na hay trong trong ai miên bật to tại ông đang tranh máu vì bố thằng sông cung của mình thở khác cung a sông cung của cung thở can lực ba nó phải à sốc can trái hai cơ ba mà hậu cả lại thở can nét trong biên cho bạn nét hai chữ phụ thở can ấy cung cung là biết nữa à tham ăn thì dùng hai bữa sân chỉ bật chia bộ rót mui mui cái tập bay nó ngọt ơi trong khai vi tân một mình thôi thì hay liên chết mà từ sai bờ sông cung gặp phong cả lịch luôn gặp anh hay ai liên chết mà từ ai vì bố thang anh gặp phong cả lịch luôn ngày anh lập ba bát ngày anh ở chuối sơn sơn khi mà không nè chả na cô tới giờ vì lực bắt chân tay mà đong tới ta này anh vô chồng đây nó tới bọc hai người nè vô chồng liên anh tới tới chui vô tao đấy một tôi vô chồng cọc trâu nè chắc mình hai cho tao cọc trâu được rồi chồng ngoạp hai cọc trâu cả tam mà chụp chụp được bao nhiêu à áp cái lấy nó hai đây không được thử ca hai đây còn mình khơi lịch ba máu khóc trong vị trí chứ bảo anh không ăn vô ăn được ăn vô bị bệnh hai lần tại số ha bắt tay chết cặp bông thở can nhẹ chết đằng cặp bông thở can đi sắt nè cặp bông thở can nhẹ sắt xa nè miệng bệnh ngang môi chùm luôn ao mà chui ra bắt tay chết luôn này ta vì mình khơi sắt vì khơi gặp cụ à nè bảo nó vì tận lực chương rồi bỏ ra ca môi đằng nhưng vì khơi bắn nó ngỏ ngay nè mình ao đầm lấy thế bên tay đầm lấy cái ao đầm lấy thì anh mang luôn ra tại anh mình đầm lấy cái ao đi khu bệnh nào cho nó ngay đi khu nó ngay vài lần off quân sản tập phim vậy chả ออกคนสอนตะเพียบไว้ก็ออกคนออกคนไม่เอ้ยให้ตะออกคนสอนตะเพียบได้ខ្ញុំមិនរູ້បានថ្ងៃនេះតែជាអញ្ចឹងទៅណាតែជាออกคนសอนตะเพียบវិញក៏ออกคนออกคนออกคนไม่เอ้ยให้ตะออกคนสอนตะเพียบได้ខ្ញុំមិនរູ້បានថ្ងៃនេះតែជាអញ្ចឹងទៅណាតែជាออกคนតែសំខាន់ថាចេះដឹងហើយរៀនបានហើយយកអាចំណេះចេះដឹងទៅជួយទៅជាផងចាកុំអត់មានគំនិតកុំអត់មានបើកនៃសោះគាត់ថាជួបរឿងគេទេមិនមែនជួបរឿងអញ្ចឹងអត់គិតកុំចាទៅតែគិតប្រទេសជាតិយើង
ราไปเฟอร์มันกดไปจมชื่อท่าหัวไงเนื้อเบียร์วิซีไปหลายจวนคลั่งไปแม่มาคู่กราไปแต่ละแต่ละแต่จะชวนเราเอาหันลิงต้องไปชื่อจังนะเนี่ยคลั่งเช็ดดังแม่บรรดาโยอาอาเพียบเช็ดดังระบักส่วนไอ้เรื่องตะเพียบสังกัดเนี่ยกระอ่อเติร์กระเพิดอำเภอหลบหล่นนะมีเหมือนบ้านนึงเหมือนเรื่องอัจฉริยะซ้อพองให้โซ่ทางเช่นรูปในคลังสังคมไอ้เติร์กได้เบียร์มีดำไล่จมูกไอ้เนี่ยคลั่งเกียร์ฮะไอ้เก๊ดำไล่ระบักเก๊สแขกมังโกระบักเก๊ต้องมีขั้นเลยอำนาจหนึ่งเลยจ่าระบักเก๊อำนาจนั่งลอยกะมาสั่นที่อำนาจนั่งลอยกะแรงมีนอันนั้นกับไลท์ตัวไอ้เด็กแหลกชะตาหนึ่งเนี่ยเขาจะเอาทำไมจะใบหนึ่งไอ้เนี่ยข้าวี่มันเป็นใบนั่นที่ไอ้เนี่ยข้าวี่ฮะเอ้ยเนี่ยข้าวี่หน้าซ้อมเหมือนบ้านเถิมเนี่ยตีปีตีใบพองมาจำช่วยจีดไอ้เนี่ยเป็นเพชรนั่งเทียบบอกโอ้กงกี่หลอมอาการช่วยจีดนี่ฮะมาจำบอกโอ้เรียนด่านุกบัดดัดมาห้าวิจิตรไลท์ไปสควอนไปสควอนเออเวียนาโนเต้เอาจะจำช่วยหน้าประมาณก็ช่วยบ้านได้มาแต่ซ้อก็ช่วยบ้านได้เอาแต่มีช่างแก้เอาแต่จำช่วยฮะเอาแต่มีจะจำช่วยสมัยจะปูมวยได้ปิดกาจับกอดชูไปเถอะไปชูกอดกาปูดักปิกาจ้ะก็ปิกาจ้ะก็ปิกาห้องปนัจจารินชิตปนัจจารินชิตก็เทียนใหญ่เรื่องชิตปลุกอัฐิใหญ่ก็เทียนดีกว่าปลุกรวยในประเทศกัมพูชีก็เทียนใหญ่จ้ะให้ดอกหนักระบบคนสร้างคลายตั้งแต่ปิกาบ้างจ้ะคลายจังมันการทางอย่างอันยุ่งจังกงไว้ทำไรนี่เกเรียนสำนักที่ปีที่ใบของจังช่วยชิตจ้ะอันนี้เรียนดอมเล็กน้องเป็นประกอบทายช่วยชิตเต้จ้ะบ่งคลายชิตเชื่อเชิญเชียงตายปูกวัดปูกวัดเคยยอดกอดปิกาไม่แต่กอดมีนจัดกอดในปิกาหนะจัดกอดสมองร่างกอดจัดกอดเมื่อเคยปีไปหาประเทศชิตจังมันก็เทียนใหญ่ให้ดอกหนักตะโกคนคลายสมัยแต่ปิกาจับกอดอากงไหนสู้กอดรัตนาบ้างสมัยแต่กอดเลยใครคงสมัครกันได้ก็มาจนติกาเนี่ยคลักสมัยแต่จนติกาอ่ะแล้วเนี่ยบ่าวๆมาอยากให้ยงมามาอยากให้ยงสบายจัดแม่นแต่ยงเคยอยู่ประชุมโปรสไลมันทางเข้าประเทศขาวประเทศจราเอิ้นมันแท้ในกวัดเจงเมาเฮียนใหญ่เรื่องสังคมเนี่ยคลักโกนใหญ่ติ๊กเตอร์เนี่ยคลักโกนใหญ่จราเอิ้นปันใต้พิชเชอร์ครอนใต้คนแซงเจงซาของเรียมเพิบอยู่ประชุมจราเอิ้นมันแท้ละเฮียนเจงมันทางเข้าสโลกไปนะยงสบายจัดแม่นแต่ยงสบายจัดยงกันนะโอ้อ่ะแล้วปกวัดนั่งเฉินแน่จังเวียวิอัดไอกาที่ขยันอัดไอกาแต่มีอยู่ประชุมช้าเลยดังจ้ะมันแท้พร้อมกระไรกระไรติดกระไรกลางกระไรคือปกวัดใจเมาเมาหนี้ใหญ่เมาเสียเมาเมาเวกเงี้ยมีปัญหาสังคมขยันสมัยมีการเวกเงี้ยยังจีเรียนรอดไงครบปัญหาแต่ก็ยังส่วนดังดาวเคลียร์เหมือนเน้นส่วนบันไดทางยังถ่ายดาวเคลียร์ยังถ่ายกุมเรียมเคลียร์ยังถ่ายกุมาร์เคลียร์เจมไรเคลียร์อัดเต้ขยันสบายจัดนั่นเป็นปกวัดดังดาวสู้มันท่านไอกระปั๊บจีจุนกระไรไอดังดาวสู้เปล่าไม่ตาแม่ไปอาจารย์รามวยใจมามาเจ๊กเม่งจังเด้อันนั้นไงที่คนนำไปเรียกจุ่มราประเทศเช่นแม่นห้าท่าที่จุ่มราประเทศเช่นเช่นเคยอยู่ประชุมในคณะปะประชาชนมวยจุ่มล้วนกว่าปฏิกรรมจุ่มปุ๊บอยู่ประชุมสร้างเทียนนักเหมือนแม่อยู่ประชุมคณะปะไอ้หน้าบ่าวอยู่ประชุมสร้างเทียนนักในที่คนนี้เราทำปีบ้างจากคนแดงดาวสู้ขี้สู้นอกเรียนในคณะเฟซบุ๊กติดกับคนแดงดาวสู้ขี้อันนั้นมีชื่อเรื่องอ๋อพี่ผัวท่าคนบ้านยกเปรย์ไปเรียนแต่อ๋อนั่งเมาเวกเนี่ยอย่างปีปัญหาสังคมครูไอปีอยู่บอลครูไอเรียนครูนั่นนะจ้ะวิความมาเช่นเหมือนจักมวยจุ่มล้วนเจ๊นะวิจัยมาปะเพลมาเจ๊กไม่อยากไม่เจ๊บิงจังอะให้ดับเป๊ะบอกโอนเคยเห็นคนสร้างกับไทยน่ะคนสร้างกับเราคนมาไหนกับเราก็ไทยมันนั่นเด็กเคยอยู่ประชุมเจงเราเวงเงียบอภิปรายหาสังคมเรื่องการตรวจการใส่มันทางช่องประเทศขาวประเทศติ๋งแล้วเขาดักสายสมองเขาอยู่ประชุมเดียดนะแล้วเขาดักเช่าอยู่ประชุมเตยจีนะปะช่างเตยจีปุ่นกรมอุตติมเตยจีปุ่นไอ้น้ำใส่ใส่เรียบปอว่าเคยสับรถแบบนี้เรียบปอได้ได้เขาเป็นคนที่ไล่กำลังสร้างบิ๊กกี้ก็ไล่กำลังอยู่ประชุมกรณ์อยู่ประชุมที่ไหนเจ๊กับเอาไว้เด็กกล้าปุ๊บสมได้สมนานนั่งซัวเคลียร์ปีปัญหาประเทศจีนเตยมาเตยมาก่อนดังทั้งอยู่ประชุมแล้วจับรามครั้งอ่ะจับรามเจสามกี้จังก็คลายจังก็ตรงคองปรังเจนซากับเรียมมวยไอ้มวยเตี้ยมวยไอ้มวยเตี้ยไอ้ยาซาการันเลยไอ้หยดล็อกเตี้ยล็อกพวกยงเป็นล็อกเต้พวกยงส่งปรามแต่ล็อกคนซ้ายได้ไม่ได้พวกยงเป็นล็อกเต้พวกยงเหมือนเดิมตั้งเอาเตรียมแต่จะเตรียมตั้งราแล้วเต้ให้พวกยงเหมือนแม่นโดยจีล็อกไอ้ยัยท่า
trong cách co tray nó của anh trong cách co si small man buộc nhau mình men chỉ tray mình men chỉ lợp sầm rạp buộc anh mơ nghe buộc nhau thế cha buộc nhau đăng buộc nhau vậy transfer vậy mình transfer buộc nhau đăng cha hay công cơ thà xa còn mấy ông buộc anh đang chiếm khai buộc nhau mặt khai thế căn tay còn cách buộc nhau căn tập chăng tay bớt chăng căng lực đã tay áp bị vót lo cha có rốt sắt mình đâu cha áp bị vót vậy để tăng tăng buộc nhau mặt chăng thế cha buộc nhau mình coi tập chăng thế cha buộc nhau có hot đây tay tổng vua để lúc anh buộc anh thưa câu lúc anh trong lúc sai lúc anh đang thưa tao vì mình tư mang buộc nhau này gì จ้ะพวกยอมประชังกับพวกยอมประชังกับเปิดเพราะเท่จ้ะบอลลูกไอ้เพื่อนเราพวกยอมประชังเท่ให้กองเปรียบเทียบพวกยอมจีสัตว์พวกยอมเหมือนแมนจีสัตว์โดยลูกไอ้พวกลูกไอ้มอเมืองยี่ให้จ้องกับเรียมยอมรองรองที่นี่จ้ะเหมือนแมนเท่อยู่ไปจนพวกยอมนี่เจ๊เอาไว้ในกาเปิดนี่เจ๊เอาไว้ดังไปเต็มทับหน้าเหมือนแมนนี่เจ๊ดังไปไอ้ประเทศจีนยอมเล็กลงเท่จ้ะนี่เจ๊ดังไปประเทศจีนยอมริมร้านแต่ปานนั้นนี่เจ๊ให้โดนจับตะลึงมาเตี้ยจ้ะพวกยอมนั่นแต่นี่เจ๊เด็ดจ้ะยูยูไปกองหนึ่งสักมาเตี้ยนั่นเท่จ้ะพิจารณาเลยไอ้ยมอัดอัดโยนหลังทางแจ้ไอ้บัสันจิยุบชนต่างอ้อได้ชื่อจ่าเรื่องเจี๊ยทายจับตะกุกว่าที่ปุบช่างให้ยุบชนบ้านหน้าบ้านอ้อแต่ช่างยุบชนบัดหมดยุบชนอ้อคนสอนตะเพียบหนังงานยุบชนอ้อกลุ่มดูสมัยคนไซน์คนหมันนายรวมเตียงระบบไปโกคนนั่งการร้องหรือโกยังไม่กระชับยุบชนหัววังบังซอยอันนั้นงานนั่งงานบัดนั่งกลุ่มดูยุบชนเผลอขืนเลี้ยนร้องเล่นไปขออันนั้นมาไปปิ้งจับจมูกปุ๋ยลูกไอ้ตักนอนนั่งยังไม่กระชับเราไปยุบชนเกย์ชื่อจ่าเรื่องเจี๊ยตะกุกว่านั่งสอนตะช่างกว่านั่งสอนรวมกลุ่มนัดกระบอกใจเมาตะเพียบเพซ่าบ้านนั่งให้ชมโซทามาชั่นนั่งไหวลือทากาของเรียมคนไซน์ตานาดองไงมาครอบชั่นนั่งไหวของมาดองไงยักษ์เท้าหน้ากบุญรามดองไงให้ชมโซทามาชั่นนั่งพาครูกบาร์อโลกเนี่ยอันเป็นกระโดดไปที่สร้างรูปแบบประชาชนคนไหนจะไปบอกนอตอนแต่สร้างคือคนยังไม่มันกระโดดไปที่สร้างกำจัดกลุ่มประมาณหนึ่งกำจัดคณะประชาชนกำจัดเนี่ยได้ที่ดีคนปัญชาสังคมกระโดดไปที่สร้างแบบนั้นช่างมีอันอยู่อันนั้นไอ้สุดได้ไม่ต้องน้อมใจมาอามึงอามึงมาเลือกเวทกาใจมาผมเรียนมาเลือกเวทกาไอ้โซทาลูกไอ้ขมักเกย์ได้เอาไว้ได้ลูกไอ้ใหญ่กับมือเรียมประชาชนคนไหนสมาร์ตอันตรายชิดกี้สลับลื่นไงสมาร์ตอันตรายชิดเกี้ยเมื่อเคยสมาร์ตบอลประเทศเมื่อเคยไงเกี้ยเมื่อเคยสั่งอ๋อไอ้กีซ่าลูกไอ้กับมือเรียมประชาชนปานนาตามปานนาประเทศนั่นคือเกี้ยดังสั่งอ๋อปันไปเอาไว้เด็กเกี้ยอัดเปอร์บานเกี้ยอัดจังเกี้ยอัดจังเกี้ยเรื่องประเทศมวยบังพลายประเทศมวยเกี้ยมันจังเกี้ยจังไอ้จะซอกซานเกี้ยสมัยแต่ขยมคลอดแล้วขยมจังไอ้ประเทศขยมเวียซอกซานตะเพียบวิปปะกอดเป็นเมนอ่ะซอกซานตะเพียบได้ถวันเตอร์ซอกตะเพียบในเลือกกับโบว์วอตซอกตะเพียบได้ถวันเตอร์เลือกสละอันนั้นเป็นเมนซอกซานตะเพียบเต้ไอ้สุดทับดักมอมล้อจังจังเอาลูกไอ้จังใช่ไงจังลูกไอ้ดักมอมไอ้ดักมอมเต้อาจจะดักมอมล้อนะจังโกนกระดาษไอ้โกนภาษาลูกไอ้มาดักมอมกระดาษโกนดักมอมเต้อาจจะดักมอมล้อมาจับโดนด่าเนี่ยเส้นกับบ้านนะจะดักมอมมาริจุ่มด้านประเทศจีนริจุ่มด้านประเทศชนคนไทยเนี่ยได้สักดักมอมเด็ดอ่ะมันได้มาดักมอมแบบเรียบลูกไอ้ดักมอมแต่อายจองระบักเก้นึงดักมอมไปปะปุ่นยุ่มนึงดักมอมบังคลานกับประเทศชนคนไทยเธอไม่กับผงเรื่องอำนาจชนไทยลูกไอ้ดังค่ะลูกไอ้ดูในเรื่องได้ขึ้นไหมจีนได้ดักมอมขึ้นไหมอดมีสลั่งประเทศโปรตสมันสลั่งกรมครูซาลอยสมัยตะจายลูกยิ่งเคยปลายมวยชายครูไอ้จะได้สลั่งใจจะสลั่งกรมใช่สลั่งใจจะสลั่งก้นก็พวกแกโซก้นโปรตเซนมันสลั่งก้นสลั่งใจสลั่งกรมครูซาได้แค่ก็ให้ได้บ่อยปอดจ้ะไก่มดนะแกจะเป็นวิดีโอนะอันนั้นคนแบบไหนนะเพื่อการแบบไหนมายกตัวพลื้อจะอันนั้นก้นครูไอ้จะเอาอย่างนั้นประเทศโปรตคลาสในแค่เพื่อการมายกตัวพลื้อด้วยแค่นี้เนี่ยซีมันครบเนี่ยกระเล็กมาก้นเนี่ยลงจากหมอบัดเดียดจุกนะก้นเนี่ยอันนั้นถือไตก้นเนี่ยสัตว์เข้าอันอามีนันนักเกสอมามีโดจะเกดอาจจะไอ้ได้รู้มานึงนี่นักจับจิตมาไปใส่เด้ว่าไงนี่มันนักจับจิตมาไปใส่มากดจิตมนุษย์ได้จับจิตเมาได้ไม่ทราบเทศมานึงอ่ะกดมีจะสันโดษเหมือนไหนปั้นไปอ่ะสันโดษเหมือนไหนอ่ะสิได้เมตตาต้องอยากมีสิได้เมตตาจมปุ๊บไปเชียร์โปรตุเกสได้สักแต่หนองอยากเมตตาจมปุ๊บโกงช่างคนไอ้จะเมตตามาไอ้สุดท้ายข้ามฝันเธอบอลเธอไอ้เธอจะแปลโลกเธอไอ้นักเตียนเธอไอ้วิบ้านบอลได้บอลคนไอ้สร้างบ้านหลังเนี่ยไอ้ยกบอลนั่งตัวลูกเลี้ยงบ้านคนไอ้ก้าวรู้ว่าไงได้ก่อนได้รับโลกเทศนาข้อมีแต่กดเทศนาโลกจะรับเป็นเหมือนเติมมันสควอตข้อกับปวดข้องเมตต์ดักน้องความระเบียบระเบียบได้ง้อไปช่องเชียร์ไปเชียร์โปรดช่องอัดจังแบนเมตต์ดักน้องนาได้เช็งเมาวิอัตมาหนุ่มวิอัตมาเพียบวิฮันซานโอเคเดี๋ยวช่องแบนเมตต์ดักน้องนาได้วิมินทวามในตาหนังท้องคลุ้นเมตต์ดักน้องได้เกี้ยใจได้เกี้ยมีจุ่มลิ้นไปประกอบมันได้เศรษฐกิจเศรษฐกิจงบไอ้เบอร์เศรษฐกิจประเทศสกไม่หลังงบหลังกระบะเจ้าของไหมเนี่ยบ่อบ่อยเจ๊สมดักไอ้เกี้ยใบดาเศรษฐกิจใบดาไอ้ดังก้าน้องมัวมาแม่น้องใหญ่แม่น้องแผลปะจะมาน้องแข็งน้องอาจารย์ลายเก่งไงแต่น้องลายน้องไปตกอัดจ่อไปดาสอนตะเพียบสอนตะเพียบหน่อยนะไปยัดหยุดสังเครียดไม่หวังให้ไปเชื่อจนบ้านเอาแต่สังเครียดมาลองเด็ดแต่ถ้าแกบ้านเอาแต่สังเครียดได้แกถามหวังให้อยู่แค่ตรงนี้ชีสังเครียดใหญ่สอนตะเพียบเลิกล้างเปรียบไอ้เก่งนางโปดใหญ่นางเหืองไอ้เก่งแต่กัดเดี๋ยวฝนเก็บน้องเต็มเซ็งให้จังไปอัดสมัยไรคนไอ้เด็ดสมัยโปได้กัดทางแจ้ยืมวิมันพวกขยงการมันต้อนได้จุดนอนโปได้กัดกระทะครูนกวาดเจอมาฮาวิเดะบุรุษไม่เต้นแต่อาจุดดอกไม้เจนปีจุดนอนโปมันตายเนี่ยแต่เกดังเกดังนะถ้าขมายงบไปซ้ายงบไปซ้ายโปหรืองบไปซ้ายแน่น่าสำลักขมายอยู่นะแน่น่าสำลักขมายให้ยังไงติดดอกเนี่ยติดดอกคายกับเปิ้ลเนี่ยดอกโคตรบันดาลใจเลยกอดบังสลับเนี่ยสุดท้ายแน่น่าสำลักบันดาลใจเลยมาดอกไงเนี่ยจับไดดอกมันเลยจับจนไดดอกมันเลยเนื้อแต่จนไดดอกคล้ายๆอ่ะประกอบเลยนะมันนึ่งจะแทรกลงกวาดมวยแต่โม่เนี่ยให้สู้แทนการมาลาไปได้นะเอาให้ปกติปกติปงสำหรับขึ้นมาไอ้รองไงปงแต่สำหรับก็ไอ้เนี่ยแจ้งตะปูอ่านเลยก็ลงมาให้ตกเนี่ยลงเนื้อสู้เปล่าเนี่ยลงสู้เปล่าตกเนี่ยแจ้งนั้นเกี่ยงกี้กวาดม้าเกี่ยงยี่เย่เรื่องการปกวาดม้ากวาดไอ้เกี่ยงกับเลี้ยงเต้ยน้องกวาดม้ายังกวาดตกเตะจ้ะยังกวาดตกกันเนี่ยลงเนื้อเปล่าบ้านเนื้อโตกวาดบ้านยังเกินนั่งกวาดตกไอ้แต่บ้านเนี่ยเกี่ยงยี่เย่โดยจิมเด็กแกมเลยเมื่อเนื้อกระดาษตีกรงเนื้อมาปะปนนาในเรากำรานังกับมีนยงกุยแต่ฉงอเรากำรานังกับบ้านเมื่อเราถ้ามีกล้องกล้องมาร้านนี่เก็บไกลใช่ไหมจ้ะไกลใช่รูปเพียบเพียบจะตัดโลรูปเพียบเพียบ
phơ ban sau cơ bạc vàng hay phụ nhông mình vậy chẳng phụ nhông mình chạy đắng mình tay khinh vây phụ nhông chân ta đây lẩm ngốn ấy mình mới đắng rướng mình mới đắng ta sập tết luôn ai đa đo nè sập cung ai để giặc bắt bạc giặc cắt tơi nè mình ấp đắng ấy mình chiêm riêu này chiêm riêu máy muốn làm đắng ta chiêm riêu máy đi hết á phụ lục ai ai ở chặt tê lẹ mình chặt tê phụ chiêm riêu máy đi bia việc đắng say chì say chì nè vì ăn đắng rướng của bọn sắc lăng chiêm chiêm riêu máy muốn tiền nhưng mình mơ nghe ở trong đoàn máy muốn này bàn tay máy muốn nó qua là biến lục ra thì cái bằng hai má bàn phụ lục đắng bàn tay máy máy tới tu ăn bằng hai của phụ dương ở cạnh đắng đây trong lúc bật băng cái máy công nhân tận đắng này máy cả chai vị chi chà sao mày mà nữ ăn lang được phốc cay phốc kia ban á cho tôi cái đó sao lang lơ cái ăn khóc cái ăn thao ban á chứ sao mày đi lẹ băng ở chợ tê hay à cái hai thao lóc cay chà là lóc mốc chà chúng đây chúng đi nhưng mình men khác nhưng mình tự tu qua thằng lóc con sai khăng thế con sai quạt khăng vì mình chúng đây quạt cái quạt khăng bàn tay chúng ta băng giấy hàng chứ khăng được không phep khâu chứ mình men phep chưa được khâu thế phep o thế khăng phep khâu nãy nãy mình đứng nãy nãy mình là bảy nãy nãy chỉ là dòng dồn nãy sai thế nãy hay số thay chứ ai dòng dồn số thay dồn nó bị mình men rước mình được lóc mốc mặt phơ cay như thế to tại mình đã tăng lại tại lẽ cho bạn năm thanh nhung tại tôi score tại quạt khăn tại khăn không trồng mật khôi mình nên khăn trồng không trồng mật lõi đấy và tại amper là khoản nó bia số máy đi ở bên trong chỉ khỏi bạn phải phò lên vì phải phò phết thêm mà trồng chiết nó mới làm được thì tăng phong nè khơi nhé khơi Việt Nam ấy khơi cua phong chiết đấy khơi nước lông đây chỉ khuôn này đây sai khiếp lông lông khuôn anh pi trong ban pi bật tên nè đầu tây á khi bật tên hai tên ấy số thằng cam bị chia khoảng ngay miên cua phong bị chiết ấy phải phò khỏi ai bật tên cam bị chia vì miên à cua phong bị chiết phải phò khỏi men có bàn tay mà nước vì cầm bông để thu lại khoản mà nước thu lại khoản chán chứ thò mà chết nữa và đây thò là khó năng việc này ao thò dưới bị ốc nhà lên chẳng ai chẳng và bắt đặt khó sợ mãi thứ ha là bên nó trong khói chọn dẹp kỳ thả vì ăn chú chẳng lúc con sang con mình chỉ biết ăn mặt tại hai con mình chiều mình đứng mình đẹp rồi bắt ông cơ sẽ chỉ đặt tăng về làm tiền mà thì ông cơ sẽ chỉ đặt bắt con cùng với tích là phát ông cơ tôi chỉ đặt bị lúc bắt ông cơ sẽ chỉ đặt bắt con ở hai chắc chắn bạn đang ha hóa ngay nên sự cung phải giá cả nên trong sọc mai với căn đâm đáp căn bài nát mà đang nghe bạn đang trong sự khẩn cấp lên đi mai tập oh ao chui luôn cái lang chui ao đường tập bằng đường lang mà thay con dương thế xã sao mai lơ tập chất mà đây ở quốc đó ở sài gòn chôn bạn than ở đằng nữa ta cũng qua miền đó này nha kể lần này con liên ban chia quạt đó là cả con quạt chui ca như sự cung có thằng con quạt yo pin on tại chiết mà lực mực mọt cái mình lực mực mọt tại trong miền đó mà chiến thắng thế mình lực mực mọt tại ở quốc mà đây bắc quạt thế vì lực mực mọt chiết tận mua bạn đây xua thay được con sai con mà này đi cho sai cả lực mực mọt cả bắc quốc quạt อ่ะแล้วออยติดปกติสัตว์สไลโกวัดมัดสัตว์สไลเพียบกวัดจับกระดักกุบนี่ให้คือเจอระบบใดไพรซ์ใส่บุพเพเนื้อปฏิกรรมเชื้อเยอะพวกเยอะมันได้จูปฏิกรรมมันได้เคยเคยยืมมากราวตีนี้ยืมนั่งยืมลืมทำปฏิกรรมกรุบสับปปมันมันที่เอาดมไล่เหมือนปปมันเกี่ยวกับรูปสับปิดปวดเกี่ยวกับปปมันเนี่ยท่องกรุบเนี่ยตัวไม้ตัวปฏิกรรมเชื้อเยอะอันเนี่ยการเลยท่องการใส่รวมโลกบุพเพเตลเนี่ยตัวตายจังไอ้เครื่องเลี้ยงยืมจะอยู่ปิจุนแต่ใจกลางหันเฮ
ចផុតពីរបបប្រតិការនេះពិតជាមិនខាននេះចានេះហើយគឺជាទឹកចិត្តពួកខ្ញុំហើយអចង់ live យប់នេះឥឡូវក៏យើងរៀងយប់ជ្រៅដែរនៅមានឱកាសក្រោយពួកយើងនឹង live ជាមួយគ្នាទៀតនិយាយពីបញ្ហាសង្គមនិយាយពីបញ្ហាផ្សេងៗដែលយើងមើលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងកំពុងតែជួបបញ្ហាថ្ងៃនេះយើងជួបឃើញយុវជនដែលគាត់ខ្លាហានមែនទែនគាត់ដឹងថាថ្ងៃនេះទៅគឺដឹងតែជាប់តែគាត់នៅតែទៅគាត់មិនរត់តែម្នាក់ខ្លះវិញគេរត់ហ្នឹងណាចាអ្នកខ្លះវិញគេរត់គេដឹងថាម្ដងហើយម្ដងទៀតម្ដងហើយម្ដងទៀតតឡាការថ្ងៃនេះជាថ្ងៃប្រិយប្រត់គេរត់ហើយចាតែពួកគាត់រត់ទេពួកគាត់នៅតែប្រហែលប្រឈមមុខទៅទៀតនេះហើយគឺជាទឹកចិត្តដែលពួកខ្ញុំកោតសរសើរពួកគាត់មែនទែនហើយក៏លើកទឹកចិត្តក្រុមគ្រួសារក្រុមយុវជនទាំងអស់សូមឲ្យគាត់កំបាត់ទឹកចិត្តចាសូមឲ្យគាត់ត្រូវតែមានទឹកចិត្តឡើងតស៊ូឡើងគាត់ត្រូវដឹងថាកូនគាត់ប្តីគាត់ក្មួយគាត់ចៅគាត់គឺជាមនុស្សដ៏អង់អាចក្លាហានគឺជាយុវជនដ៏ក្លាហានគឺជាយុវជនដែលបងប្អូនជាពលរដ្ឋផ្សេងទៀតស្រឡាញ់និងគាំទ្រពួកគាត់បាត់បង់សេរីគាត់បាត់បង់សេរីភាព5អ្នកមែនតែមានយុវជនអ្នកដែលស្នេហាជាតិអ្នកដែលគាំទ្រគាត់គឺរាប់លានអ្នកចាអញ្ចឹងសូមកុំឲ្យគាត់បាត់ទឹកចិត្តខ្ញុំខំលើកដោយអស់ទាំងបេដាធម្មជាតិទាំងបាត់ខាទាំងអស់10អ្នកចាហើយអ្វីដែលសំខាន់ហ្នឹងខ្ញុំចង់និយាយហ្នឹងគឺថាកូនគេកូនយើងណាចាមិនដែលពួកណាក៏បារម្ភសុខភាពរបស់កូនដែរមិនមែនឃើញកូនមកជួយឆ្អើរឿងសង្គមមិនមែនឃើញកូនមកខ្វល់ខ្វាយអំពីបញ្ហានយោបាយសុខាហាមគាត់កូននេះណាចាគាត់មិនយើងហាមគាត់យើងត្រូវពិចារណាផងមិនតែពួកអ៊ំពូមីងដែលស្រឡាញ់កូនទេម៉ែឪខ្ញុំក៏ស្រឡាញ់ខ្ញុំដែរប៉ុន្តែមិនក៏គាត់នៅតែឲ្យពួកខ្ញុំហ៊ាននិយាយស្ដីមិនហាមគាត់ចាមិនហាមគាត់មិនបដោយទេប៉ុន្តែដល់ថាយើងអាយុប៉ុណ្ណឹងអស់ហើយយើងគួរណាតែគិតគួរណាតែពិចារណាបានហើយថាអ្វីគួរនិងអ្វីមិនគួរមិនចឹងថាបើសិនយើងយកពេលវេលារបស់យើងតែមានតែធ្វើរឿងអត់ប្រយោជន៍វាអត់ប្រយោជន៍ទេបើយើងក្នុងមួយថ្ងៃដូចខ្ញុំនិយាយចឹងពេលវេលាមនុស្សម្នាក់ដែរវាមានតម្លៃប៉ុន្តែអ្នកខ្លះនៅតែដកពេលវេលាខ្លួនឯងមកធ្វើរឿងកិច្ចការសង្គមចឹងមួយម៉ោងក៏ដោយកន្លះម៉ោងក៏ដោយចាមួយថ្ងៃក៏ដោយនៅតែគេដកពេលវេលាខ្លួនគេនោះមកធ្វើរឿងកិច្ចការសង្គមពីព្រោះថាជាតិមួយមួយវាអាចដាក់បន្ទុកមកបានតែអ្នកខ្លះគេថាទៅអត់ពួកប្រឆាំងធ្វើទៅអាចគណៈបញ្ញោបាយធ្វើទៅតែលក្ខបន្ទុកក៏បងប្អូនជាតិទាំងអស់គ្នាប្រទេសទាំងអស់គ្នាដែរមិនគួររួមគ្នាធ្វើតែណាមិនគួរយើងនៅតែសង្គមយកស្រុកមិនគួរយើងនៅតែដីស៊ីវាហើយឲ្យគេឲ្យគេទៅប្រឆាំងឲ្យគេនឹងទៅខំប្រឹងប្រកួតប្រជែងមិនយើងធ្វើអញ្ចឹងទៅហើយហើយដល់គេសុកត្រាក់ត្រូវយើងចូលរួមសុកមួយគេដល់តែអាមានគុកខាត់ឲ្យគេយើងមិនចូលរួមជាមួយគ្នាយើងមិនចេះការពារគ្នាយើងអត់មាននឹកឃើញថាយើងការពារកូនខ្មែរយើងអត់មានគិតថាយើងបានអីសងគុណលើទឹកប្រទេសជាតិខ្លួនឯងទេយើងងប់ទៅវិញយើងអត់មានស្ដាយស្នោះតែម្ដងអ្នកខ្លះមិនទាន់បានធ្វើអីសងគុណឲ្យពួកម្ដាយសងគុណប្រទេសជាតិខ្លួនឯងគាត់គួរឆ្លាតឆ្លាចងមកបាត់ដេកងប់មកមើលអត់ឃើញថ្ងៃនេះថ្ងៃចាយមើលឃើញអ្នកណាក៏មានថ្ងៃងប់ដែរអ្នកណាក៏ខាច់ងប់ដែរតែខ្ញុំតាំងគេអត់មានជីវិតពីរទេជីវិតមានតែមួយតែខ្ញុំសូមឲ្យវាងប់ហើយវាមានតម្លៃណាហើយយើងអត់ដឹងថា
ta dương thử ngọt nâng ấy thế slap tới bia ta slap nâng ấy slap nâng chủng ngư rồi slap nâng cừu thân nâng có slap nâng ở vầy mua nhọt đắng thế bần tay môn nâng ngọt ta nâng thua rương đai bần sao tốt ở bình minh nằm lái xe mẹ bà tê chết khôn ấy có phải lô ngọt bắt ai chết khói cát máu nâng không bà tê nâng về tầm ý ra nái ai giật phơi vì ai lo hay chẳng thông vì ai lo tới thầy đô ôi thì hó ngọc bắt chẹt chẹt khói cạn mắt nó không phải tay khmai tay phải tay khmai nó biết lo sẹp ấy giờ mình của bạn chợ đã khai chúng ta tới vì ấy mua giờ ai chụp tiền chụp chụp bị sna khơi đấy à nào có khơi đấy phần tay tôi giờ mặt ban khai mau được không phải tay nâng tay tay nó không sóc son tập hiệp tay tay ở đâu chẳng hai nó câu nhớ về ban thu được không phải tay đã biết sóc son tập hiệp tay thân vì to cầu to to trái to chỉ luôn chỉ lia bao nhiêu nữa nè chả cái hai to vuông tập cầu á hai bà dương dương ắt không thằng to su tập bên y tế cho chồng non câu dương vì bà tô này nè công an thắc mây chồng non khối vì bà tô hết nè công thắc mây nó khỏi mình ban ca mà mình ban ca thế mà vì mai anh chúng nó đang kết cấu mà mai anh chúng nó đang ngon hay kết cấu mai chúng nó khỏi bị ảo bạ vì mình hưởng ảnh thật tốt thế hai công tốc khi cái này mai chúng nó khỏi thừa sao cũng ai bị đi các bạn nè tất cả chúng nó đi dương thừa trong ngày hai dương ăn thừa cái đó tụi anh mai chúng nó khỏi thừa không thở phía xa đi cả thở để chúng nó na cái đó sẽ nâng về mình toàn miên son là phía bắc nè dương thở không thành khục chúng nó ăn chúng nó dương chúng nó côn dương côn nó bao côn dương cái đó việc cũng ai cái đi các bạn nè tham mà bị chặt chúng nó muốn mặt không thành to su tiêm tiêm rộng sợi phía kiếm tiền vô rồi là thị trường thập tài vậy tôi coi chúng nó khỏi kia về tận nhiều đấy nhưng mà đang tha nhóm cua ta vẫn vô ở phía bờ đất mai đâu được biết nào tê tê bàn tay hoàng hai tư nhóm không đang up smart kia được bao nhiêu hai chả hai nhóm đôi nhóm đẹp chân bận tụng nhẹ nhẹ bì bì nên nó không biết này mình đang sẽ từ bốn trăm cặp bé hình luôn này chả đôi đại sa ba hai mình chắc này đôi đại sa hai mình chắc này bàn tay thở mà hai bay bê vì mình ăn ngọt thế ai có không ban này làm tập lại của ai có thể không ban này chia thua đứng sầm cung chỉ chờ tiếng này sầm cung mũi nắng tiếng này là bộ mũi nắng tiếng này ca được bộ mũi nắng chặt tụ bụi dương chỉ bụi cả bọt chỉ bụi mà chang chỉ bụi nhung chỉ phụ mình ban ca chỉ lương sự công sắp cướp sạt từ chặt tóc từ vì phụ tham bát tiên nó mà mình bóc tập phụ này ai thế vì bóc trong này bắt không chịu trả vì là bao rúm mà nè vì bao rúm bao là bao nó chịu bao bao côn mà mình được chịu trả thế này thưa anh thưa tay ăn quạt chặt chay cắt cả màn con hay cắt tần bàn tay không nghiêm nhung chỉ chiêm cho mai đây khi mà trong mà rúm là bát tiên kê xuống trong tay này ai chặt rồi mà bị bát tiên á mà bị bát tiên mai đọc bên mưa bát tiên mai được không khai tiết ở miền sọ à liền bạc đôi chấm ba chứ nè ở miền không khai tiết tu tha cái hai tha sẽ cái hai đập bộ đập cờ nữa đập cờ để mà luôn đập bộ tê kế dương ở trong snap ở trong lư hay gọi trong miền cao sao sài như thế này là cụ thể ban bị chạy được không tần hay không nên mình bên không là bây giờ snap bom sạ dùng sạ sẽ chạy trong ban thì hoàng ngay bay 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 giờ bị xịt ai ping ping phù mỏng ở miền khác ha thì xịt ai ping ping phù hướng bay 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 luôn xịt kẹo hột mình viêm mình hư ha viêm mình phải ren viêm mình miết lại cái bàn tay xịt kẹo xịt ở hay xịt ở đây vì là móng khục khó ăn này bao ăn nắng ngon vì mình bao ấy thì bàn tay ai dương khục khó ăn hai dương chạy gặp kẹo luôn ai hai dương lấy mưa này nó tay phong cùng ai chạy ai khục khó ăn ai hai sừng nó nè dương ba là hai bay tê chạy mà ru thấy dương thử nghiệm mưa nè rồi không trong cuộc nhóm cật trăng nằm chỗ này nè để miên đầm nai miên bon sạn bên đây đó cua từ mưa đầm chia bột kia để ót kia để xây clean rồi cả hai bay tê của miên xong bay từ ca sĩ bay của quang hà trong xong lục ai ở miên chặt miên làm chui không liếm ở chim chua chỉ mai được nha ông cật rập ông an ấy rập ông an ấy cặp bóng fly pressure an ấy tia sáy kia miên thầm từ mà ru thầm từ đó tia sáy của rập ông tia sáy kia tiết đôi chỉ băng cọ đôi chỉ bay gala đôi chỉ là khang xiêm riệp khởi ngọt hay đầu bếp đầu tì tăng con ăn sọt chả ở đầu tì tăng ấy con ăn miên xong rồi tiết à bọc tép à đập bon đấy con luôn nữa vì miền ai tìm xa miền ai lụa đồ ấy bạn lệch đánh của phật đồ bộ phật đồ đây tùy tội phụ phật từ nào đập bon mà ngay ở toàn miền làng mà tàu chỉ tới cạn mùi phật ở quạt rồi thế rồi tập bắt con của bạn không chắc không đồ ở miền tháng là miền sắc lớn nha chả đồ ở miền xong sau tập đồ không còn mà đồ đồ lên à đập bon kia luôn nữa bạn anh lụa đồ bạn hay lên ai kia tận nơi à đập bon nào miền tất miền thương đâu bằng ngay ở toàn miền tàu chỉ cạn mùi phật nó ngay quạt rồi thế bạn hay không có tàu chỉ phật đâu hay xong rung rung nơi ban bà kê rung nơi ban kia xong xong cái tròn này ơi miền này kê chấm nai kê bị liệt tới to ba chấm nai kê bị liệt tới quạt cam ấy thế bà kia rung ban kia rung hay tăng chặt nhom chặt kê trầm giả hai bảy pê lên buộc nhom rung xuống này tại pê nè nhom rung xuống lên chụp chia bộ rót xe điện nổ nhẹ để khi ọt nổ trong ăn buộc nhom chết là không để dây thôi chả chết ở vậy để chui ban chết là chui thôi ở vậy đây để dây thôi còn lo bị ai người chụp răng thang chứ buộc nhom chết là không dây thôi chả bên bên buộc nhom chết là phải giáo chứ này buộc nhom để dây đó nặng dây vô lắm kia thì chuyện đó con sai đó con mà nát mẹ cũng không dễ phải giáo cho cũng không dễ nhưng mà giáo cho đưa cái lõm méo bông ổn cái cá lõm méo đấy cái lõm cái on tra cũng mình bán tụi này dễ không được dễ để đi không mà cũng không mà bật mọt bật chia nè chụp chân này kéo sóng mũi chụp luôn bật mọt bật chia thì sao bông ổn bán cá on tra cũng pi là bông được ngon mũi nữa chả chả nó nước không tam thanh chứ nó ai bông cũng không kéo có thể mình thu cho bông ổn không có thể mình thu cho không tam thanh nữa mình cắt mình chia đơn lô chả nhà tôi chịu đây nào ก็ยกปัดแต่ก็ยกไปก็ได้ก็ยกรีคอนเตอร์กลับมาทำดังสัญจรจ้ะแต่ไอ้ท่านไอ้คนไอ้เซนไปสำลักเกย์จ้ะไปสำลักเซนไปสำลักเซนไปสำลักนั่นก็ตอนสะพานจุดตะขอปัดปากกาตั้งไงไม่จนบางกอนในการทุ่มทีก็สะพานไปชี้จุดสั้นจ้ะจะมันแหละเขาไปเต็มเยอะค่ะพอตะการตั้งมันก็ยังไงการประการเยอะจะมันตั้งเยอะคือเบียร์ปวดเยอะคำเยอะนี่คือพี่มีนไปย้อยไม่เอาไปย้อยเก๋ไปได้เยอะเอาไปใช้ย้อยจ้ะไปปวดเยอะอ่อนเยอะมีการแสดงโอเคสงสัยปวด
vinh phiền phiền với chẳng hạn mà sao thì phụ dương ăn gì nơi cái không mày biết ai chịu cái này làm lại chỉ cho cái thằng trẻ cho cái thằng trẻ thơ đó là ca môi tẩm mù mà hôn mà nói ăn phiêu nhiều ai phơ rương ai ai chuyện thâu đấy à thơ tiết à thơ tiết phơ ca trăm to to tẩm mì mà chi to tẩm mì thế đằng sau phơ cái ca thơ tiết
hay mình đang cô đi thưa ca tam tu này tí rồi cô thưa ca tam bạn bạch chi tí bỏ ngay cô đang căn tu này tí bạn tu này tí tí bà thạ lơ mình bạch chi à thạ thấu mình xây thưa đại khang nhưng mà phía sau đang đại sai hoàng hay bông bông khơi sẹp hay chắc là ba trăm nhung đó bông bông nhung nhung bật lơ ấy qua làm mấy đây ót thế chắc là bông bông khơi nhung thế hay bà sẽ được cuộc nhung nát vậy mình ca bật vậy bông bông vậy ba nhung nhung á bông bông cô mình ao đầm lại cuộc nhung này bông bông cô mình quan thấu cuộc nhung này để sao là cuộc nhung khơi mạch thai chẳng hay cuộc nhung vậy vậy cứ vậy chúng lúc bạch chi bộ rót mai kem đọc màn liên nè đại khi mình hiên vậy luôn nha, vậy nó cứ vậy cho mấy đồ bông ôn của bông trong vậy ta kia ao vậy á, bảo cái bông trong vậy chỉ đủ bông ôn thu chặt á, ấy bị ăn trong vậy bị chui vậy chỉ đủ ăn ba, thu chặt mình tên, chờ dược chặt đôi khi à, dược mưa khơi đôi khi à bắn chẳng, hay mấy cô mấy bạn khang khang kia nó khơi tha bộ dương nó sẽ cái nhung bông bông sừng công, con làm biến mình bắt, con làm biến bắt đất, trái ngôi cho phi, hay số tha bông trong bông lơ, bông trong mình sai con làm biến bắt số tha smart ban ca con bị chia bốn á, smart bị chia bốn á, tao nó xin bay cho tao lâu này, ai bông trong không khơi đang mau, mau mập đất chỉ mau khơi khơi sẽ làm vậy đắp đập, vậy mà thấy chưa mà phải, bắt bay nó ngày sau nó cũng quan lớn không này. Nè, bông ôn chăm mưa từ video này thì con đừng video này lướt chưa không mùi nè, đây mình ca quan trọng chuyện chìm. Một video ôn chúng là phía bắc trong châu mưa comment á, mà con comment và sao ấy, tao mà con comment. Nè, nên sao đây bộ đang video lướt chương video lướt IPK bật bỉ. Nè, khác sang than lướt chương bật này cả xe, bật này cả xe, ư mấy anh thì lo chạy chạy chạy. Bật này cả xe mỏng, chắc mà thằng, nè khác này lướt bắn tay khô bị bỉ ca, chăm kẹo biển ngất, chắc đôi lúc cao rất chăng. Lúc cao rất đắp này quạt lướt đi, bắn tay chăm kẹo mà con cứ ngất xong chăng ấy. Quạt tham mà đi chụp nái, bê bể lia chụp nái, khạp bị ca quạt riêng tăng tí khmê nào nè. Bị xả mà tay tầm rõm, khai tờ chia, và thêm cả xuông cho để thoa này quạt riêng mình mình mà nó tích năm tích sắt đập hay tận tai quạt ban mưa nghe cả đêm sau đập bạc quạt mưa nghe siêu phơi tận đắp bích bê và lì đập bạc quạt đại quạt sẽ kết thua chi à yong đập bạc nặng bạc à yong đập bạc nặng mình ngầm nè tại đây anh chị bộ rót dầu so thì khai khai từ so nhưng mà năm tháng lúc ai rất cô nàng ta liên lên từ này tí tân cùng ao liều bị khói bụi cùng ao con trai lúc anh chỉ muốn khói khói nhá khơi trong trăm rừng ở nơi khác đi đi tháo ở anh là cô nàng phơi rừng trăm sót ở anh phát hiện tờ la ca cả xuống cho được thong môi từng ngô mình cô na ơi anh xì xì nó sập bàn chẳng sao mình cô na ơi anh cột đất rương mình lo chẳng sao cùng ai cô đi đi chẳng hao na ơi cô mi từ xa tới môi từ nắp khi mình ơi anh đại thua rương lo xì nhà sầm cung môi từ nắp khi mình ơi anh đại can chặt bắp hao giật thì thoa ai cô mi từ xa phải nghe mắt cô mắt nó sụp mắt cô nó có thời điểm nào điều về khu hai tích nhóm style bây giờ liên sâu nhóm style cần đặt sập thơ bích đại lục hòm liên mình tên liên mau đặt bay mà lục liên mau đặt bay tại thua rương mình quạt bay tại chúng ta về liên chúng ai bay mà thấy liên tầm non tại khai cái chia và thiên cả sông cho được thoát nhưng mình men cái kia bóng ổn nè mình men chúng ai bay tích tê mình men chúng ai khô cả ba tích tê hot nơi nhà cao lên môi môi dương liên liên chọc nó chọc lại môi dương hot nơi nhà dùng phân tay nhà tận dụng từng khai ngược bị chụp liên của liên này bàn tay bờ sân chia liên chúng ai bay liên hao dùng mặt phơi thương chẳng chẳng xua tha vì quạt bay được thua này này á quạt bay là cao to su cao liên sâu được này này á mưa nghi mặt kia khuôn này mưa nghi cá tăng chất lên sau đó bọc khuôn này tiệt mưa nghi trong bay chấm đen đăng chấm nghi người bọc khuôn này thì để sao tài chương đang vía lụa thảm tẹt lụa đập cả tẹt lụa hai đập bay liền cả rạn nâng dục sạ lội cạ hay dục không ha lội cạ thằng ông nông viên mình sạt thèm thế nè tăng biên sai lắc kẹt khuôn khó mười đồng bơm toàn đằng này khơi đài chạy biên sai lắc chơi đây bèn ngọc của mình này mưa khơi thì chắc mặt hai ngày đi ngày sai thở đằng hai ngày đi thưa bảy khắc đồng bay ở phía là o nó không sử dụng là o sản phẩm khuôn ai ngay sai cô thôi lại khác đồng bay là o sản phẩm này nên đâu chung bình năng có thể chia bình năng top snow bài này chung sự khâm khe có xuống được thoa năng đâu được thoa chun sự cam chun phải than vì đa thoa chỉ được năng hai sự khâm khe bốc ô chia bộ đặc máy cùng a bọc lịch đường thì năng đào ra kê bọc ta đường không bay mau bọc khoan đường đi bọc bất đường đi thế nào nơi đặt ra đặt to mà con kê con dương bông kê bông dương vì đa thoa chia hai năng dùng chun phải than năng mềm bông ô trong đây mềm cho sạch lại sạch chiêm sạch trong đây để cho mang thử coi sọt tập nghề nhau cả để xa cả đặt sâu cả khơi chăn kẹp bọc bùn lo chỉ dụng chun cầm đuôi vì mình nghiêng nghiêng thế bông ô dụng chun bán nghiêng nghiêng thế มันมีเรื่องจังเอาไปอยู่จนนักบอลออมเซนที่เตรียมจองจำผู้กอดกลุ่มบุคคลต่างๆยังผู้ยื่นเตรียมจองจำเตรียมช่วยไล่ช่วยเสียช่วยในใจเรื่องกอดนำไปเราดำนอสไลด์เราก็ช่วยยังไม่ได้เลยอ๋อมีดำนอสไลด์อ้อยทางตลาดกาอ้อยผู้กอดในการคุมหมิ่นจ่างรู้ไอ้ดิฉันเลือกที่ปีหายได้ผู้กอดเราจอดปุ่นเราจอดปุ่นที่เพียงจังสังคมท่าตลาดกาดังเลือกเล่นตุ๊กดังช่วยสำราญตัวกอดดังไอ้กอดผู้กอดในการคุมผู้กอดจะอยู่จนในเนี่ยในหาเชียดเนี่ยในใจในการปัดป
miên tục có bọt chết mình miên tục ấy cái bảo mắt em hát sát thế chà còn mình miên thế chẳng trời dồn trong nâng trời ở bánh trái xo thì chỉ xo khoai chỉ khoai công chỉ lốc chỉ lõm thế ấy bố trời dồn tha con kia con dương chọc con thể đi kia bắt bong sẽ đi kia vì miên ở pho thì bảo vậy khá bắt bong ở smart đây vậy khá chẳng trời ở khi ông xong sử dụng po ai khang ở tà la ca đọt lên dụng chôn tiếng lúc ấy quạt miên sẽ đi kia rừng ấy quạt nơi ở cái khôn bên của bạn này chà rồi ấy phục nhóm chứ chắc hay nâng ở đặt sâu đâu phục quạt mến tên chụp rừng ngay này tạm biệt bác khó nạ mơ khởi nhập video phục quạt năng phục nhóm slot làng phương ấy ở trên nhé mình đất xe tham mình đo thả đo thả đắng là bộ bộ mà sân chỉ kê khá dụng chôn kê khá ngay trong cái đó rốt ơi mình chôn luôn đi tại phục quạt mạng chật chôn luôn làm bây bồng lư mình chạy bị trang kẹo bó quạt rút phục quạt mình bán không quạt nơi ta ăn thật quạt mình bán không thể chả quạt mình bán không men chả tại là ca chỉ nhẹ bồng phòn chả đi hai cư chìa xâm đê hay đang chìa xâm đồng phô đọc bụng nhóm xong rồi là ca đọc lấy của quạt trên cái không ăn đặt không phụ xa ăn đặt đai ăn đặt con thật bay đây hay cuộc đai thật bay bông bay bị côn chả ăn đặt khao chạy mình đèn tôi nhóm vô là rong cả bạch bạc phụ xa
cứ việc bị bạn ấp tôi giọt bàn bỏ cứ tôi giọt bàn thì chẳng ai chiếm sna hay sna tiết xong ở trang tờ là ca đặt lên cụ con ai bóng rai không mau chả ai bán con chụp chung trong cụ xa con chả cụ con mình liên tông thế chả con miên sử mặt tập hiệp lãng là cụ con thì dụ bị chôn đại miên sử mặt tập hiệp mến tên đại có thể cầm chiếu dưỡng xong tay cũng rõ miên dụ bị chôn na đại thiên địa dây đôi cụ con chả đang hay dưỡng trong bật bật năng hay mạch đáy bỏ bỏ chả nó là con chắc hẳn hay ở con trai mình tên xong không thà ở thay cái của dương đang ở lai như vậy chỉ mỗi kia đang bị phanh hà xong công xây xây tiếp đại ở dương trời tại địa dây chả cuộc nhóm trời tại địa dây cuộc nhóm trời tại ở to ba là hộ chả mà sân chia bên này đại hôn sang vừa ó co sang một tê group sập group cuộc nhóm này bị trang này chả đặt non đòi sọc sọc được phía bắc bắc cuộc nhóm này bị trang này cuộc nhóm có hot nơi nào bị trang này chả cuộc nhóm mình quay tập bị trang này chả chẳng cuộc nhóm thở ca miền tây mà sân chia một tê dương miền sơn được phía bên đấy cuộc nhóm vô p từ mưa thời mưa đường thay mưa xây nhở cuộc nhóm trong miền tây từ tê thằng thà hai mươi p số tê vì ăn miên pê xong thì muốn này vì ông tới khơi cả rửa giờ để thua tới việc vì hô chân pê trong mặt phục nhom chân tay này dây tới chui ấy mình bán chui ấy mình bán còn ban này dây tới chia porot có trong dây đây tay còn dễ cáo về phục nhom này dây tới còn thu chân chả có thắng thu chân thôi về đại dương dây tới việc